Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, karunia Allah, maunah Allah, dengan selalu diberikan maghfirah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe banmandum, khususnya nyang na di sinoe, umumnya para jamaah, hadirin muslimin, para tamu undangan, dan para hadirin yang hadir melalui media online yang dibagi-bagikan oleh saudara-saudara geutanyoe nyang na di sinoe. Semoga geutanyoe nyoe beusabe-sabe dalam perlindungan Allah, sabe-sabe beuistiqamah bak tajalani perintah Allah, walaupun uroe ngon malam geutanyoe mantong dalam salah. Tetapi adak pih salah-salah geutanyoe, meunyoe Allah Ta'ala mantong na neubuka pintoe meu'ah, na keuh cara lé geutanyoe untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana na pertanyaan daripada hamba-hamba Allah, watée ka taék-ék beuet dan malam nyoe tabi cit watée meuhiat. Teukeudi, bèk enteuk tang-tang inoe hana. Karena nyoe kon ceuramah terbuka. Ilôn meunyoe teukeudi acara terbuka, kon ka lôn berhenti, kon ka lôn piôh. Tetapi watée lôn kalon dari jameun hingga dengan masa-masa nyang ka u likot, meunyoe dakwah terbuka sekedar dakwah, watée takalon faedah kon hana. Nah, tetapi na di antara hamba-hamba Allah, muslimin wal muslimat, geujak jiôh-jiôh ataupun geumeujaga geupaksa badan walaupun hana sehat, reuncana neujak mita ileumèe ala kadar siat, keuneuk teumanyong hana teumpat kadang. Beda ngon geutanyoe, di gampông tanyoe na gurèe, na balè pengajian, até na masalah na pat tateumanyong. Maka di ateueh arahan gurèe-gurèe, abu-abu tanyoe, budét beuet bak acara meunoe-meunoe. Hai nyoe kon acara meunoe beuet cit. Tetapi cuman materi. Tidak ada kesempatan untuk berbagi. Saboh sagai teumpat bagi, hana tulak tadi. Tinggai lôn kalon di ateueh pengajian gurèe-gurèe geutanyoe, abu-abu, para pimpinan-pimpinan, para masyayikh, para mursyid-mursyid geutanyoe, watée neubri kesempatan untuk bertanya, rupanya le that persoalan dalam masyarakat nyang gohlom terjawab. Jadi, 'oh watée hana tabri kesempatan untuk bertanya, ureuëng geukira ka nyoe meunan ju. Ha, maka bak malam nyoe, sebagaimana bak tempat-tempat yang lain, lôn bi cit. Artinya, walaupun watée tanyoe singkat ka teulat, meu-15 minit, tapi watée, andai kata neuneuk teumanyong, silahkan. Meukiban cara tatanyong, Abi, ya? Eunteuk, kira-kira jeuem poh 11 kureueng 15, teutap tapiôh. Bèk teulat that pih. Ha, sabab na aneuk miet. Ha, na ureuëng tuha-tuha, keuneuk woe na mangat. Han geuwoe ka jula, keu nyoe meunan. Nyang kubé buet nyang brat meukarat nyoe lôn. Ha, na pah teugat. Karab payah pakai oksigen. Karab payah bantu. Tidak tarik nafas, rab-rab gadeuh tak. Karena lelah. Tetapi daripada data meunan, na pertanyaan di antara masyarakat, artinya, hamba-hamba Allah watée ka geubri jalan terbuka lé Allah, na keujeuet beutatem jak beuet ilée. Man hadara ilal majlisi ilmi, Nabi peugah, barangkasoe mantong nyang tem jak bak majlis ilmu. Ada hai tajak-tajak, ada pokok jih hom ka tajak aju ilée. Masalah jeuet ngon hana jeuet hom tapurôh-purôh droe teuh. Ha, tapi untuk roh biet-biet treb nyoe. Purôh-purôh ju ilée. Pajan baru geukira tanyoe ka rôh dalam majlis ilmu, di saat kita telah mampu mengamalkan ilmu. Ha, nyoe tajak deungoe-deungoe ilée. Biasa tika tadeungoe-deungoe, ka geupurôh tanyoe lé Allah Taala keu ureuëng deungoe, berarti geuneuk purôh lé Allah Taala keu ureuëng peubuet. Ka meunan mandum jipeugah kan? Phon tadeungoe pat na meukat gorden baru. Ka meunan? Dudoe teuka galak, teuka tadeungoe-deungoe nyan teuha-eu. Baru tatanyong padum yum, meuhana péng baru takredit. Ka meunan akai deh. Karena ka galak. Ha, nyang peurtama ilée beuitem galak. Watée ka item galak, até ka ipeugah galak. Watée até ka ipeugah galak, nyan baru. Peue baru? Baru tapeubloe manok keumarong. Karena ka brat that galak, ka han teungeut lé. Jadi na pertanyaan termasuk bunoe, Abiya, pat tatanda ilée sembahyang tanyoe ka geuteurimong lé Allah? Nyang tanyoe taseumbahyang, taseumbahyang aju. Na jawaban, itu nyan kan rahasia Allah. Tanyoe tugaih ibadat, neuteurimong hana teurimong nyan urusan Allah. Tapi dalam dunia nyoe Allah Taala na neubi jawaban. Neubri jawaban lé Allah Taala, neupeugah sabab. Meunyoe na ureuëng tanyong, pat tateupeue sembahyang tanyoe geutueng lé Allah? Nyan jawaban lam Quran, nyoe teungku, kon takarang-karang lé tanyoe. Ha, nyang bék peugah hana lam Quran. Nyang tapeugah han tabi cok huköm langsong bak Al-Quran, salah dalam pemahaman. Meuseu lagée contoh, aqimis shalah, dirikan salat, wa atiz zakah, boh jeukeut. Nyang na geuyue boh jeukeut. Mai tanyoe tajak u blang ka hana tateupeue. Peue-peue jeukeut taboh, meutaboh trok ureuëng-ureuëng nyoe. Meurôh trok muboh ata salah, kiban rôh muboh ata salah, na keujadian watée ureuëng hana geujak beuet, jak beuet, na tangieng ureuëng boh jeukeut, ureuëng-ureuëng meukat. Ka trok jeukeut geuboh, geuboh jeukeut imam. Tapi nyang geuboh geuh nyan ijak krông hana lagot lé. Nyoe na. Geucok ija krông nyang hana lagot, geuboh keu jeukeut, geupuwoe u gampông, geubagi keu fakir miskin. Meunyoe jameun tabon cap sampan nyang hana lé kuboh. Nyan nyang geuboh keu jeukeut geulantoe geuboh. Nyan peue sabab? Karena nyang geuteurimong geuh nyan boh jeukeut. Peue nyang geuboh, geuboh geuh. Na jawaban, na pat tatanda tanyoe, tanyoe na taseumayang. Alhamdulillah, na taseumayang sabe. Na meuhi ka seumbahyang tanyoe geuteurimong lé Allah? Pat tatanda nyan? Tanda langsong lam Quran. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kan nyan lam Quran. Sesungguhnya faedah, fungsi, hikmah daripada sembahyang, maka akan dijauhi geutanyoe. Salat itu akan menjadi benteng bagi orang yang mau melakukan salat. Dia akan dijauhkan oleh Allah daripada segala perbuatan yang salah. Watée sembahyang tanyoe ka geutueng lé Allah, nyan tanyoe han meujén teuh lé. Han meuiblih teuh lé, han meusyaitan teuh lé. Kiban hi syaitan? Syaitan meunyoe mantong sajan geutanyoe, han tareumpok lé geutanyoe tanha anil fahsya'i wal munkar. Walaupun taseumayang sabe-sabe, nyang bék na keuh meunoe, "Oh, nyang meunoe droe hana kuseumayang lé." Bék! Adak ban beurangkaban, tanyoe teutap payah seumayang. Adak brok akai teuh. Maken taseumayang, maken brok akai. Adak brok akai, teutap seumayang. Pakon? Man ék geubi pahala lé Allah, geubi pahala saboh. Meunyoe ka gét akai teuh gara-gara taseumayang, nyan geubi pahala lé Allah Taala berlipat ganda. Adak tanyoe mantong tamupat, adak geutanyoe mantong tanamimah, adak geutanyoe mantong tapeugah keu gob, adak geutanyoe mantong rhot dalam jahat. Teruskanlah lakukan salat lima waktu, jangan kita tinggalkan. Walaupun kita belum menjadi orang baik. Pakon? Karena itu perintah Allah. Aqimis salah, adak ban beurangkaban payah seumayang. Tapi adak seumayang nyoe ka jeuet keu buet, tanha anil fahsya'i wal munkar. Jauh kita daripada perbuatan keji dan mungkar. Ka saboh. Oleh nyan, meunyoe geutanyoe mantong dalam buet keji, mantong dalam buet mungkar, sama dengan geutanyoe mantong bersekutu dengan syaitan. Kiban syaitan nyan? "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya wal munkar," lo. Sesungguhnya syaitan itu selalu saja meyakinkan hamba Allah. Syaitan itu selalu saja memberi doktrin dan pengarahan kepada aneuk Adam, "Janganlah kamu bersedekah, disebabkan engkau akan miskin, dan teruslah engkau mengerjakan perbuatan yang jahat, karena kita tidak ada urusan dengan kehidupan orang lain." Karena ureuëng kheun, "Lôn kubuet desya, peue urusan kah?" Ha, na i gampông nyoe. Na. Na ureuëng na. Tapeugah göt-göt tanyoe, tapi briek-briek teuh. Tanyoe tapeugah ba cék-cék, tapi jih keu tanyoe ureueng keupeue. Na meunan? Na sih kah? Na, pane mungken jingieng tok. Na, pane mungken di daerah lôn tok. Adak bak Barangkapat na. Pakon meunan keujadian? Karena bèk tapeubungéh droe teuh keu ureueng. Meunyoe ureueng han bungéh geuh, nyang bungéh nyan Iblih. Iduek bak ureueng. Geukheun ureueng kamoe Iblih ka. Meunyoe Iblih pane wéh lam gampông. Iblih pane na éh di spring bed. Iblih na bak geutanyoe. Lagèe Iblih, kon Iblih, lagèe ya. Kiban ilèe lagèe nyan, ditalbis pikeran geutanyoe lé Iblih. Maka meunoe cit malam nyoe. Nyoe tanyoe ka taék beuet. Ngon taék beuet, insya Allah Taala, Allah Taala neumeujanji akan geupeugöt geutanyoe. Meulalui taék beuet, ék beuet akan göt. Man pajan göt? Göt nyan Allah nyang jok. Pat tatanda droe teuka göt ngon taék beuet? Neujaweueb lé Rasulullah, "Iza aradallahu bi abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Meunyoe Allah Taala ka geupeugöt geutanyoe deungon tabeuet, maka geutanyoe barô tateupeue peugah nyang bahwa tanyoe le that salah deungon Allah. Paleng kureueng, malam nyoe 'oh watèe taék beuet hiat walaupun watèe singkat, akan ada persoalan nyang na dalam batin geutanyoe. Watèe ka tadeungoe lagèe nyang ka neupeugah-peugah lé para ulama, berdasarkan hadis Rasulullah, berdasarkan ayat Al-Quran, akhirnya kita berani memvonis diri. Kita tidak memvonis orang lain. Masih sangat jauh kita dengan syurganya Allah. Nyan taakui lé geutanyoe. Karena, pakon meunan tapeugah, itanyoe lawét nyoe kana HP teudong saboh-saboh HP paleng kureueng. Watèe ituléh status gob bak HP, iji tuléh bak status droe. Man lewat bak HP tanyoe. Soe salah? Salah tanyoe keupeue tabuka HP. Kai lôn kubuka HP droe ku, keupeue tanyoe tameungon ngon jih? Bak HP tameungon. Ituléh status jih saboh. Watèe tabaca status gob, dhueb lam jantong teuh, kai kheun keu kèe. Na meunan droeneuh? Ha, até na bahasa tulisan bak Facebook. Baik tanyoe meunan. Hai meunan ituléh. Sudahkah anda salat? Orang tak salat itu persis iblis yang tak mau sujud kepada Nabi Adam. Tanyoe gohlom taseumayang. Meunyoe ban tabaca kan, ureueng hana seumayang lagèe Iblih, tanyoe gohlom taseumayang. Meurasa nyang geutanyoe ka jeuet keu Iblih? Meurasa nyoe ka ikheun keu kèe gob. Kan, ika ituléh keudroe. Itanyoe tiba-tiba roh tabaca, itu bertanda Allah masih sayang kepadamu. Sabab até geupeuingat lé Allah Taala kôb le cara. Na nyang deungon tulisan, na nyang geukirém ureueng macam-macam lah. Maka bak malam nyoe seumoga tameudoa bak Allah, maunah maghfirah Allah beubeureukat. Oi droeneuh na HP neuh, bèk neupeukriet droeneuh. Hana le habéh paket droeneuh, le habéh paket lôn. Neucok pengajian, soe nyang simak-simak keudeh. Idroeneuh jeuet neubagikan, maka bagikan. Soe nyang nonton, nonton indreuk, sabab hana talili. Hana ingieng uroe nyoe, ingieng ukeue. Hana ingieng ukeue, ingieng ukeue lom. Hai baca inoe hat, kadang na buet i, isimak siat treuk tidak dap teungeut i. Nyan tanyoe na pahala geubri lé Allah. Karena media kita telah kita gunakan untuk kebaikan. Begitulah kira-kira. Alhamdulillah, semoga beubeureukat geubri lé Allah. Acara tanyoe singkat, adak ban beurangkaban singkat, tetapi faedah meubacut. Kon meubacut ubé raya. Nah, tabeuet siat. Tanyoe na tasanton aneuk yatim beu, walaupun ala kadar. Tapi lôn peuingat bak droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh. Inoe gampông nyoe sibuleuen padum goe na santunan aneuk yatim? Lam sithon padum goe? Hana meusigoe? Nah, berarti lam sithon padum goe? Dua. Puasa sigoe. Até rab puasa na santunan? Ah, até rab meugang. Nah. Hai meunyo na neupeugah na, meunyo hana neupeugah na, ka hana kuteupeue lôn kutanyong teu. Pat jih nyoe kujak duek noe hék, kunyang kutanyong han teu, kuawa. Padum goe na santunan? Dua goe. Malam nyoe sigoe. Berarti kana lhèe goe. Dua goe. Peuet goe. Ha, keunoe deungoe. Jadi masing-masing neujaweueb nyan, ya neukheun, nyoe meunyo salah kujaweueb tu kukheun barangkapeue. Han kukheun lôn keu gob, kupiôh lôn kukheun keu gob. Lôn hana brok kai kulét lôn pun. Ha. Lillahi ta'ala kutanyong. Nyang sithon, nyang normal, hana si malam nyoe, padum goe na santunan? Dua. Ka beureh. Ka jeuet tabandeng hana. Ya ke? Sabab na gampông mulai keubah lé Jepang hana santunan sampai malam singoh. Ureueng-ureueng Islam. Ureueng Islam, ureueng meuiman, dumpeue keu nyang geupeugah droe umat Nabi Muhammad. Ho tamé peurintah Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Muhammad, na taturi lé gata nyang tukang reuloh agama lôn. Gata tamuprang tabela agama, tapi awak nyoe reuloh. Na taturi lé gata pendusta dalam agama. Mereka mengakuinya dirinya muslim, ipeugah droe Islam, ipeugah hamba lôn, ipeugah umat gata, tapi jih kon Muhammad. Dia mendustakan agama itu. Hana, ya Allah, tahu teuma. Neujaweueb dalam Al-Quran. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng tiek-tiek boh aneuk yatim. Wala yahudduna ala ta'amil miskin. Ureueng nonton susah ureueng gasien. Nyoe lagèe musém ujeuen lawét nyoe, ubé-bé raya itu ujeuen lawét nyoe. Nyang putra jiran. Nak meudeh beugeuteupeue ureueng nyoe malam nyoe. Beugeubeudôh mandum arwah-arwah nyoe geupeugah draba. Hai nyak beukapatéh, nyan tabia peugah lam kitab, nyan han brok lé akai di singoh beungoh. Meunyo hana kapatéh, kucok keu mandum, kupuwoe keunoe lam poh jeurat, nyan singoh beungoh geuh akai teuh. Ureueng nyan uroe nyoe geusadari, tapi lé geutanyoe kareuna mantong dikelabui lé macam-macam musoh. Na iblih, na donya, na nyoe, na jih, dum na nafsu, lagèe nyoe lah. Ureueng nonton ureueng susah. Hana teuingat itanyoe aneuk yatim iéh lam rumoh piréh. Itanyoe rumoh teuka gét boton, aneuk tanyoe iéh ateueh spring bed. Na aneuk yatim di sampéng tanyoe lam gampông tanyoe, iéh bèk ilèe tapeugah ateueh spring bed, meuija limbot that. Pat iduek Islam geutanyoe ci peugah siat. Meunyoe mantong na droe keu Rasulullah, ék geupatéh tanyoe nyoe umat. Han. Sabab di antara makna iman, makna Islam, kita bisa mengamalkan ini. Berarti nyan ka saboh ilèe. Aneuk yatim, meunoe jih aneuk yatim. Bèk salah, bèk salah muphom ku. Watèe geukheun santunan aneuk yatim, bèk susah-susah ni droeneuh tatanyong nyan. Kon tatanyong na neubi péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim hana peureulèe péng. Nyoe sinyak nyang cék tanyoe, na peureulèe péng jih. Na iteupeue jih dub na leumboi péng tabi malam nyoe. Na jak bloe breueh jih teungoh beungoh. Hana peureulèe jih. Nyang neukheun kafil dalam Al-Quran, nyang neukheun kafil dalam hadis Rasulullah, "Man kafalal yatima," siapa saja yang mau menanggung beban anak yatim, siapa saja yang mau menanggung beban fakir miskin. Até geukheun tanggong beban, berikan kesempatan mereka untuk hidup bersama. Geuyue bi bu keu aneuk yatim, kon geuyue sie leumo. Berikanlah makan kepada mereka apa yang kamu makan. Putra nyang na mudah bak geutanyoe. Aneuk yatim nyan beuna ureueng nyang teumpat beusandar. Meunyoe aneuk yatim, ureueng terpukul mental, ureueng gasien, ureueng bermain perasaan. Tugas geutanyoe memberikan kenyamanan. Beugeuteupeue lé ureueng gasien, tanyoe nyoe saudara geuh. Beugeuteupeue lé aneuk yatim, kita ini pembela. Geuyue bi putra jih peureulèe. Lagèe peureulèe aneuk droe teuh nyang usia deungon jih, nyang keu nyan nyang geuyue jok. Meunyoe tatem peubuet lagèe nyan, peue neukheun lé Nabi? "Hakaza fil jannah, kalian bersamaku nanti di syurga." Tapi beugét syarat. Bèk treuk aneuk yatim tatem peutimang, ma aneuk yatim tatem peutimang. Ha, ma aneuk yatim nyan fakir miskin. Ha, ureueng inong nyang ka hana lé lakoe nyan langsong gasien, adak kaya that gasien. Sabab nyan hana geujak saho lé keudroe geuh, hana mahram geuh. Nyang neupeugah geuyue tanggong nyan geuyue peutimang, ngat meurumpok lagée Nabi peugah beusét syarat. Peue syarat? Até maté beuseulamat iman. Seulama udeb bék tatinggai seumayang. Sabab ureuëng tinggai seumayang hana meurumpok ngon Nabi. Watée hana meurumpok ngon Nabi, hana syafaat. Soe peugah droe keu Rasulullah, "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nyang han tem seumayang uroe kiamat hana payah meurumpok ngon lôn, memang hana meurumpok ubak Nabi. Pajan tacok syafaat? Saboh rakaat tatinggai seumayang seucara sengaja, nyan hana meuteumé tanyoe uroe kiamat. Adak uroe nyoe lé geutanyoe, göt that akai teuh. Göt akai kon göt gara-gara agama, tapi göt gara-gara tabiat. Karena ka biasa göt. Nyang keu lhée barô meurumpok syafaat Nabi Muhammad, udeb lam donya bék brôk akai. Jangan zalimi kehidupan orang lain. Bék gara-gara udeb geutanyoe meuilanya gob. Sabab nyang geukheun ureuëng Islam nyang beutôi, antara laén, pat tanda ureuëng Islam. Di antara tanda ureuëng Islam nyang Nabi peugah, "Man salama ikhwanuhu an liza'i bilisani wa bil fi'li." Orang muslim yang benar adalah orang yang mau menjaga lisan dan perbuatan sehingga tidak menyakiti jiran. Meunyoe tamarit geutanyoe sakét até gob, nyoe Islam droe geutanyoe, kon Islam Nabi. Islam tapeugah-peugah. Bak KTP meutuléh Islam, kupakon meutuléh Islam, até maté ngon asoe seumanoe. Keupeue tuléh Islam, até buleuen Ramadhan na pacok fitrah. Nyang keu ék nan tok Islam, man ho tajak geutanyoe? Peue ék noe tok peurjalanan? Kon, barô dua boh nanggroe tajak. Nanggroe rahim saboh, nanggroe donya saboh. Nyoe ka trok tajak tinggai woe treuk. Sabab untuk maté hana payah preh tuha. Asai ka udeb preh maté geupeugah lé Allah. Allah tidak menjanjikan kita hidup di waktu yang lama, tapi Allah menjanjikan setiap yang bernyawa pasti akan mati. Tinggai preh meuninggai. Ha, berarti meunyoe ka tateupeue droe teuh meuninggai, peue teuma tapeubuet. Nyan pih tateupeue cit tanyoe. Óh lheueh nyan, nyoe na dua boh nanggroe treuk nyang gohlom tatupat pih. Keusimpulan gohlom na, jak dua boh nanggroe treuk. Ikeue geutanyoe na nanggroe alam barzakh, ha, nanggroe ureuëng nyoe. Nyoe padum-padum ploh thon tapo ka geuéh nyoe. Bahkan na nyang ka meureutôh-reutôh thon geuéh i lampôh jeurat. Leubeh treb udeb i lampôh jeurat ngon udeb inoe i darat. Peue teuma geupajoh ureuëng nyan? Na amal ék seb? Nyan peurtanyaan. Seb ngon han seb, singoh daeuk. Teubiet lam kubu jak uroe kiamat. Nyan pih meureutôh ribée thon singoh uroe kiamat. Gohlom na keuputusan. Keuputusan terakhir antara syurga dan neraka. Jiôh that mantong udeb nyoe, nang ka jeuet bék boh-boh watée. Karena hidup ini singkat, jangan kita persingkatkan dengan mendengki nikmat ureuëng laén. Meunyoe tanyoe gadoh tameudengki-dengki lam donya nyoe, gadoh tameupaki lam donya nyoe, nyan han tarumpok nikmati udeb, gadoh tameudawa. Han seb watée teutap peubungéh droe teuh keu gob. Meuseunang gohlom na, peue tapeususah droe sabe-sabe. Nyo keuh? Ha, maka beugét akai, beugét akhlak. Ha, terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, mandum para pemuda, para panitia, para donatur, hadirin muslimin wal muslimat. Malam nyoe geutanyoe secara tidak langsung kita sudah berdiri pada panitia agama. "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Buet geutanyoe malam nyoe, kita adalah panitia tabligh. Nyoe geutanyoe malam nyoe panitia tabligh agama, panitia dakwah agama. Berarti ngon na acara geutanyoe khusus malam nyoe membicarakan hal-hal yang berkaitan dengan agama. Berarti kita sedang berusaha menyelamatkan dakwah Rasulullah. Inilah makna maulidan yang sebenarnya. Peue tujuan peugét maulid? Untuk memaulidkan kembali apa yang telah dilahirkan oleh Allah ngon hikmah kelahiran baginda Nabi Muhammad. Na maksud, Teungku, na hikmah. Pakon Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Lagée alasan pakon Allah Taala geupeulahé Nabi Adam. Nyo keuh? Pakon Allah Taala geupeuna Nabi Adam? Geujaweueb lé Allah Taala lam Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Aku ciptakan Adam di syurga, tetapi dia itu akan Aku kirim ke dunia supaya dia dan keturunannya menjadi penjaga. Penjaga dunia. Ka. Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad. Keupeue neupeulahé Nabi Muhammad? Yang pertama, supaya ngat na sumber kehidupan. Dasar daripada penciptaan Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku hadirkan dikau ke dunia, wahai Muhammad, kecuali melalui dirimu akan tersebarlah segala nikmat yang telah Aku ciptakan. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, nikmat Allah Taala ipeugét keu laknat lom. Ureuëng iteurimong nikmat tapi dikufur nikmat. Baru muoh cara syukuri nikmat. Rahmat Allah Taala baru terasa dalam kehidupan makhluk yang na dalam dunia setelah datangnya Rasulullah. Kehadiran Rasulullah untuk membenarkan tatanan kehidupan. Kiban cara? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Neupeugét akhlak lé Rasulullah. Ngon peue neupeugét? Neujaweueb lé Nabi. Ngon peue neupeugét, ya Rasulullah? "Innama bu'istu limu'alliman." Aku Allah Taala angkat menjadi rasul, tugasku mengajari kalian. Tugas Nabi teumeubeuet. Neupeubeuet ureuëng uroe-uroe malam hana piôh-piôh, hana peugah-peugah hék. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe tiep peugah hék that hana jadeh tatem. Meunyoe na Rasulullah geutanyoe toe hék kah ngon lôn. Meunyoe droe keu umat lôn pakon peugah-peugah hék. Mai droe Nabi bunoe neupeugah hék gob, karena ilôn kon Nabi. Meunyoe Nabi han geupeugah. Nyan berarti nyan makna mantong kekurangan bak geutanyoe. Mantong rayeuk that kekurangan geutanyoe. Rasulullah neupeumeuiman ureuëng. Tanyoe malam nyoe tapeugét maulid. Acara memperingati maulid Nabi. Ha, ubé raya meutuléh bak. Peue makna tapeugét memperingati maulid Nabi? Taneuk ngieng keulayi kadang le nyang ka tuwoe teuh. Kadang le nyang ka lam muphom teuh. Peue teuma hikmah Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Jawaban antara lain, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée keuh. Ureuëng hana seumayang, adak iturak rata sagoe droe umat Nabi Muhammad, payah tatanyong, Muhammad toh kah nyang kamoe Nabi? Nabi Muhammad toh Nabi droe keuh? Hai lôn Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, aneuk Aminah, cucoe Abdul Muttalib. Hai, nyang jak cok seumayang trok keunoe donya tho, Rasulullah. Lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang. Mai kah peugah hana ka seumayang? Peugét maulid untuk tamaulidkan kembali yang telah termaulidkan disebabkan kelahiran Nabi Muhammad. Lahé puasa Ramadan, lahé nyoe, lahé jih dum. Artinya lahé syariat. Pertanyaan yang selanjutnya, sudahkah kita mengikuti apa yang telah tersimpan dalam dakwah Rasulullah? Adakah kita telah sempurna memaknai, mengamalkan nyang ka lheueh geudakwah lé Rasulullah? Jawabannya tidak. Kalau seandainya sudah sempurna, tak mungkin donya nyoe uroe nyoe lagée nyoe. Ini jawaban yang sebenarnya. Siapa pun kita telah gagal memahami dakwah Rasulullah dan kita telah gagal menyampaikan dakwah Nabi yang sebenarnya. Pakon aneuk lam rumoh tangga batat-batat? Karena ayah gagal geudakwah keu keluarga. Pakon masyarakat batat? Karena pimpinan salah geupeutrok beurita dari Nabi Muhammad. Pakon salah pimpinan? Pakon salah nyoe, pat salah jih? Salah ulama bak geudakwah. Óh lheueh nyan pakon salah ramé-ramé ureuëng? Le that pat salah. Göt donya karena göt agama. Göt agama karena na peuet boh unsur nyang ka na. Ileumé ulama, göt peumimpin, göt akai ureuëng kaya, saba ureuëng gasien. Barô na peuet macam nyoe. Ulama beuneutem seumeubeuet, ka lheueh geuseumeubeuet, tapi mantong gagal. Uroe nyoe tateupeue kôb, kôb hék teuka tapeugah haba, ilôn tieb malam pih kuteubiet cit lagée ureuëng laén. Ilôn lôn peugah, tieb ubé-bé jeuet lôn peugah. Uroe nyoe teungku deuh tangieng. Putra deuh tangieng. Dakwah rata sagoe, khutubah Jumaat tieb uroe, soe le ureuëng seumayang lam gampông hana. Le ureuëng hana seumayang kah? Kenapa beliau gagal memahami? Mungkin salah sifat, bukan ureuëng bi materi. Ya, uroe nyoe taakui ju. Lôn akui droe lôn gagal. Sekian lama ka, rupanya lagée nyoe kejadian. Karab abéh su-su teuh bak tapeugah. Mata-mata teuh ka mirah bak tameujaga. Hanya ini yang berjalan. Tapi bék kecewa-kecewa. Innaka la tahdi man ahbabta. Beurangkaban mandum keuputusan bak Allah. Maka terima kasih beurayeuk that. kepada mandum panitia, kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe. Semoga geutanyoe mandum beuistiqamah bak tapeubuet keubaikan, talakée peutolongan bak Allah, beuneubri keukuatan untuk taamalkan wasiat Baginda Nabi Muhammad. Maka lôn ucapkan kepada ureuëng droen mandum, marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, kita datang karena ada wasiat Nabi Muhammad. Nak meukon na wasiat Nabi hana tajak. Nyoe malam nyoe, lôn peugah ju lagée na. Seubeutôi jih ka lôn peuleueh neupie, karena han ék lé. Dari Banda Aceh plueng u Jeunieb. Dari Jeunieb u Lhoksukon beuklam. Kôb teulat lheueh acara. Lheueh sesi tanya jawab 3 poh 1 lewat barô lheueh. Dudoe na duek-duek siat ka poh 3. Barô taduek ka suboh. Bunoe beungoh beuet. Cot uroe gohlom lheueh. Trok u Jeunieb saat nyoe poh 5 lewat rab meugrib. Gohlom tarumpok tarék nafah. Na ureuëng inan i dayah. Ha, ureuëng jak saweue aneuk miet, ka neupakat duek-duek siat ka lôn duek. Lheueh meugrib nyoe, lôn tarék nafah gantoe bajée seumeubeuet. Teulat lôn jak, karena lôn seumeubeuet keunoe kon. Man Nabiya hanjeuet man neupré beuet malam nyoe simalam. Nyoe gob peupré droen beuna. Bék brôk akai lah. Ha. Dan ureuëng droeneuh neujak di rumoh keunoe meulasah. Igob keu jiôh-jiôh ijak. Dan ureuëng nyan kon geujak, kon gak beuet mantong-mantong. Ureuëng jak saweue aneuk yatim, ureuëng jak saweue aneuk ureuëng gasien. Sira geujak, geumé breueh saboh sak, geumé péng 20 ribée. Ha, teuma geujak kon geujak jok bak lôn, geujok bak droe. Maka lôn peungon ureuëng nyan. Ka lheueh lôn peugah watée uroe phon, watée neutelepon lôn lé Bang Edi. Lôn peugah, "Bah, lôn malam minggu hana kuteubiet. Abiya eu, na sayang neuh keu lôn." Hana kutu'oh meudawa lôn nyan. Sabab até lôn peugah bak gobnyan hantom geumeudawa. Dudoe lôn peugah, takoh dua watée jeuet bah. Kiban kok, lôn seumeubeuet ilée siat, lheueh beuet lôn jak. Insya Allah Taala meunyo hana halangan sapeue trok dari Jeunieb lôn jak. Poh padub Abiya jak? 9.30. Man bawai bacut trok jeuet. Jeuet bang, tapi brôk that ka geutanyoe ki. Hom kiban nyang gét bak droe. Karena hana lôn bayang lagée nyoe hék, lôn pike bunoe tika lôn gantoe. Abiya eu, bék neupuweueh ureuëng gampông lôn. Hék that-that aneuk muda lôn peugét acara. Walaupun lôn hana trok kuwoe, kulakée meuáh beurayeuk. Kon han kuwoe. Horot keuneuk woe banjir. Hai nyan nyoe si, até kukira. Man dudoe na kupeugah, man Banda Aceh banjir si bah. Dudoe ka geupeugah, hana that tapaksa ureuëng jiôh. Dudoe geukheun, Abiya bék neugantoe. Karena ka geumohon-mohon, até kuingat ilôn ngon gobnyan pih. Ka treb ka tameungon-meungon, tameuduek-duek, tamepeugah-peugah haba. Nyoe lôn lakée meuáh, kon hana yuem ureuëng droe. Ka lôn cok keusimpulan bunoe poh 8, lôn keuneuk kirém geulantoe. Geukheun, Abiya meunyo neugantoe hana meuturi lé dua teuh. Nyan inan meunyoe bak na ancam. Ikée kupike na di gampông. Na meukuteupeu hana, hana kujak lé. Ka brôk akai ka aku. Ya. Cuman nyoe alhamdulillah, lagée neupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Kon lôn piléh-piléh, meuseuteukeudi mé kamoe jak biasa han tem jak, lôn jak insya Allah. Kon bak geutanyoe mandum keuputusan nyan, ya mak? Keuputusan bak Allah, cuman melalui. Andai kata kon meuseuk, meunyo malam nyoe lôn ka geuteukeudi lé Allah Taala na i gampông nyoe, mungken tajak ho laén. Lam ileumé Allah Taala, memang lôn payah jak malam nyoe. Beumaté kumanyét payah trok keunoe. Karena mandum yang berlaku keputusan Allah. Tetapi inilah bukti kebersamaan. Nah, ini bukti persaudaraan. Nyoe lôn jak, bék kecewa. Nah, walaupun kecewa lôn, idroe ketika ureuëng pajoh perasaan nyang keuji puju ibu. Nah, uroe malam idroe gadoh pajoh-pajoh perasaan, gadoh kudeungoe-deungoe haba ureuëng. Man hana jak Abiya na sayang na keu kamoe. Nyan nyan rukuk mai droe na sayang na keu lôn. Hai sayang ku Abiya kiban kupeugét. Meunyo sayang na kujak jeuet. Mah na sayang na Abiya kani yatim lôn. Kucok bajée kujak lé lôn. Até geupeugah kani yatim ka leumoh ku lé lôn. Pakon? Brat leumoh. Karena lôn nonton aneuk yatim 24 jam lé. Lôn kalon pergerakan awak nyoe. Makanya lôn tanyong, mak, bék bosan-bosan neusantun awak nyoe, hana ramé nyoe tim droeneuh. Dua, peuet, nam, lapan, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Leubeh kureueng. 20 droe dubnoe gron-gron geutanyoe, ireumpok hana péng jajan, kon ureuëng geutanyoe. Mapan teucok péng habéh até uroe, idroen 20, ilôn 400 hana kupeugah sapeue. Kon dua thon, kon sithon sigoe, kon sithon dua goe kusantun, 15 minét sigoe. Nyang modern céng-céng, modern-modern keumala, 5 minét sigoe lakée péng. Ya, ék beuet lakée péng jih. Tade droeneuh manyak laén lom. Nyoe lam dua uroe nyoe na trok laén lom, gron lom, Mak Keunum. Mak Keunum. Jadi kudeungoe-deungoe Mak Keunum, kiban nan Mak Keunum. Rupanya jih nyan pakar. Preman rupanya. Ha. Nyoe ka na keudeh u dayah. Ka trok. Nyai jih klat lom. Nyan kon ubat kuboh, klat. Klat. Meunyoe klat hana teu'oh peumameh. Ha, nyang mameh phét, meunyoe klat hana teu'oh peugöt. Ka keu ta'uet laju dak teuglom mantah teuh. Ha, nyai jih teungoh-teungoh baru ban trok, sabab mungken hana gam phon peraturan dah. Nyai cukai. Abiah, nama dah lé. Peue kah? Lôn hana bri péng. Awak nyan ka lheueh. Hai ka jak laén lé keunoe éh tian, bék ka peukaru lôn. Meunyoe hana nabi hana beutôi. Payah jok. Man daripada han teureumpok deungon siat. Nyan sakat trok deungon beurot teunang jih, pun jih putra namanya biah. Kupi, nabi dua ni. Ija wanyoe ya peugah, "Hai makheun bék ka peukaru abiya, kon abiya kah." Preman rupanya. Ha. Artinya, nyoe ngon awak nyoe, nyoe geuyue meungon, kiban cara jih beuaman ilah. Nyan tugas geutanyoe ramé-ramé. Hana le dong. Putra lé nyang ka meuyum that lam donya nyoe. Putra nyang ka meuyum that bak geutanyoe. Sehingga geutanyoe hana tateu'oh boh makna harga nyang neuberikan lé Allah. Bék tapike lé geutanyoe nyang na bak geutanyoe nyoe nikmat mandum. Gohlom teuntée angku. Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Peue mantong nyang ka tapeugah-peugah nikmat lé geutanyoe, ka jeuet lah tanyoe tapeugah nikmat. Tapi secara hakikat nyan nyoe nikmat, nikmat kon bak tanyoe peugah, tetapi nilai yang telah kita dapatkan, benarkah itu nikmat ataupun bukan? Pat tanda teuma, tanda jih bék ôk sagai. La yuqarribuka ilallah. Meunyoe teukeudi ata nyang na bak geutanyoe hantawa geutanyoe deungon Allah, maka nyan bala nyang geupeurcepat inoe donya. Contoh, itanyoe na harta, tapi ngon gara-gara harta ka putôh ngon saudara, nyan kon rahmat teungku, bala, ka nyan. Uroe kiamat hana yum harta. Nyang meuyum uroe kiamat persaudaraan, bukan uang. Lheueh maté teuh hana makna tampake dalam dunia nyoe. Watée ka trok lam kuburan, kita alangkah sangat menyesal. Rupanya nyang tanyoe perjuangkan mandum-mandum hana yum. Makanya sigohlom teulat Allah Taala neukheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Bék sampai singoh teulat keu. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Itu aturan Allah, itu dakwah Rasulullah. Setiap titipan Allah Taala bagi tanyoe ka lheueh geuarah lé Allah. Aneuk na jalur droe, harta na jalur droe, umu na jalur droe. Artinya menurut pemberian lagée nyan lah geuyue jalankan. Meunyoe teukeudi masalah harta, hana geuyue jok mandum. Harta nyang na bak geutanyoe rahmat tapeugah, oke. Tapi nilai bak Allah Taala gohlom teuntée. Barô meuteuntée nyan rahmat, meunyoe deungon kekayaan itu kita bisa lebih dekat dengan Allah. Kiban makna dekat dengan Allah? Ngon péng nyan tanyoe akhé taibadat. Putra nyang jeuet tapeubuet. Nyan barô nyoe nikmat. Itanyoe na aneuk sajan teusaboh dua boh lhée boh. Na aneuk saboh-saboh sapo, inong ataupun agam. Lheueh na aneuk, kiban hubungan tanyoe deungon Allah. Na meutamah dekat tanyoe deungon Allah. Artinya ibadat geutanyoe na meutamah ngon gara-gara ka meutamah aneuk. Meunyoe ngon gara-gara ramé aneuk miet geutanyoe meutamah sibuk han tareumpok ibadat, Ka lheueh geucab lam Quran lé Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Janganlah kamu itu dipermainkan, wahai orang yang beriman, yang percaya ada kiamat, yang engkau bertuhan dengan Allah, dan engkau percaya Muhammad itu Rasul Allah, dan engkau selalu membaca Al-Quran. Aku ingatkan kalian, geupeugah lé Allah. La tulhikum, jangan kamu dipermainkan oleh anak dan istrimu dan hartamu, pangkat dan jabatanmu. Kalau semua itu dapat mengganggu hubunganmu denganku, wa ulaika humul khasirun. Droe keuh rugoe donya akhirat. I donya hana keuteunangan, uroe kiamat gata jeuet keu ateueh neuraka. Keupeue? Hayeue that udeb tanyoe lam donya nyoe, ét na hayeue. Kan ét maté teusabai kabeh. Begitu maté, nan-nan teumbali. Gohlom trok lam kubu, nyan na ihôi nan geutanyoe lé ureueng. Janazah geutanyoe. Meuseu teukeudi meuninggai lôn. Lôn meuninggai keu malam nyoe. Nyan soe-soe nyang trok jak ngieng lôn, hana jak tanyong Abiya ho geuh. Manyét pai. Janazah ho. Ka hana ureueng tanyong, janazah Abiya pat. Hana peurtanyaan nyan, meunan si janazah nyan droe. Bèk ilèe tapeugah gob, aduh, teuyoe keu geutanyoe. Uroe meuninggai, kôb jareueng aneuk miet. Aneuk geutanyoe kôb jareueng nyang tem teumanoe ma, teumanoe ayah. Pakon? Iyoi keu burông. Oh, budok aneuk. Tayue mueng ulèe ama siat hai jeuet ipeugah. Imeupeudalèh-peudalèh. Peue bak lôn ma? Jih keu aneuk geuti. Han tatem. Pakon han tatem? Kita telah gagal memahami nyang ka lheueh geubri lé Allah. Nyoe aneuk nyoe hana salah, salah bak geutanyoe. Umu 1 thon sampai umu 40 thon. Umu 1 thon sampai umu 14 thon. Han tareumpok tulông aneuk miet di ateueh masalah agama, 14 thon tamita péng. Dari uroe lahé jih tanyoe hana tangieng-ngieng jih. Tajok bak ureueng nyoe, tajok bak ureueng jih, tanyoe tapeuthét-peuthét peue nyang peureulèe jih lah. Tanyoe hana tareumpok didik aneuk deungon agama. 14 thon tamita péng. Padub meureumpok péng? Takira aju jeuet. Lam 1 thon na laba 1 miliar. 14 miliar meuteumé péng seulama 14 thon. Tathèe-thèe aneuk tanyoe ka 14 thon. Hai mak meutuwah, hai bang meutuwah. Meunyoe teukeudi dari 1 sampai 14 hana tareumpok peuturi Allah, peuturi agama, aneuk nyoe rusak. Nan teuduek abéh péng. Abéh péng 14 miliar, bahkan leubeh bak nyan abéh. Péng abéh, jih hana lé jeuet keubuet. Nyoe kon. Keupeue péng? Nyang watèe nyan hana yum lé péng. Jih ka reuloh, tanyoe ka seutrek. Péng cukôp le ka abéh, keupeue udép nyoe? Makanya, kan hana tadeungoe lé geutanyoe dalam seujarah. Aneuk geutanyoe bak sayang keu geutanyoe, icok jeunazah, ikeubah lam kama rumoh. Nyan jeuet cok keu ileumèe. Meunyoe droeneuh ureueng kriet bèk icok rumoh neuh lé wali, jeuet. Nah, malam nyoe neujok rapat aju, itantah neukueh jrat nyan. Oh, aju neupeugah, nyoe meunyoe maté-maté ilôn, ilôn inoe ka tanom, hék that kupeugah rumoh nyoe. Nyan meunyoe teukeudi meunan tapeugah, lheueh maté, bit itanom, cok rumoh-rumoh di kutoh. Nyan meusidroe hana soe lam rumoh nyan, pakon, iyoi keu burông. Meunan cara anggapan. Tanyoe meuthon tapeurayeuk taseumanoe jih, tapi uroe meuninggai tanyoe hai seumanoe lé aneuk. Begitu pahitnya kehidupan. Uroe meuninggai geutanyoe, nyang dang imum jeunazah tanyoe gob. Nyang treun dalam kubu tanyoe gob. Tapi tanyoe keu aneuk, 'oh watèe diklik lam ayôn jameun, lam teungeut tabeudôh tajak cok jih. Di mana harga diri kita seorang yang namanya keluarga, bukan yang namanya orang tua. Nyan gara-gara salah didikan cara orang tua. Maka malam nyoe, adak ban barangkaban, supaya bèk gagal udép tanyoe dalam dunia nyoe, ngat meumakna. Neupeugah lé para ulama, nyang nyoe nikmat nyang jeuet toe gata deungon Allah. Tapi, meunyoe andai kata ngon tapeugah nikmat, jiôh tanyoe ngon Allah, nyan bala nyang dipercepat. Sabab ngon gara-gara tanyan, jiôh tanyoe ngon Allah, meutamah desya. Nyang teuh nyang geukheun bala donya, nyang geukheun bala donya, tanyoe mangat ngon maksiat, tidak pernah teringat kapan bertobat. Nyan tanyoe dalam adeueb. Bèk tapike adeueb tanyoe ié raya. Nyan ié raya nyan ku gohlom teuntèe adeueb. Sabab na ureuëng watée jih raya nyan hana susah geuh. Meunangoe-meunangoe keudroe. Aneuk miet hi meudoa bék tho-tho ié. Walaupun hana nampak éh. Gohlom teuntée nyan bala. Kadang Allah Taala na geuneubri rahmat pulai. Yang jelas, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setelah ada kesusahan pasti ada kesenangan. Oleh nyan lom, meunyoe taneuk peugah nyang nyoe nikmat nyang teuhid, wa kullu syai'in ma'aka yuqarribuka ilallah, fahuwa nikmatun. Nyang nyoe nikmat, apapun yang telah engkau dapati, yang telah diberikan oleh Allah, dengan benda itu, senang tak senang, mangat hana mangat, tapi ngon ata nyan geutanyoe meutamah toe ngon Allah. Nyan nyang geukheun deungon nikmat. Ngon gasien ék ibadat, nyan göt gasien ngon kaya. Ngon sakét, geutanyoe ék ibadat, nyan göt sakét ngon tiga. Ureuëng lheueh na peurumoh, jiôh ngon Allah. Nyan peurumoh nyan bala cobaan. Geutanyoe peurumoh lheueh na lakoe, han tarumpok ibadat. Sibok peutimang-peutimang lakoe. Desya uroe-uroe malam. Barô jih geutanyoe hana meutamah desya teuh. Tapi lheueh na lakoe, hana uroe nyang hana dawa. Nyan lakoe peue bala? Nyan bala. Keuneuk peugah adalah kaca gohlom li bak jaroe. Ataupun peujuangan tu ubé raya. Tanyoe uroe malam imagun lam dada, tadi tangieng lakoe lagée mahom ka. Meunan si lakoe teuieu peurumoh lagée hantu kojek. Beuo ya ju keudeh. Nyan berarti meunyoe ka teuganggu ibadat, nyan cobaan. Perbaiki. Nan teupat keusalahan jih. Kiban cara lé sampai jeuet keu lagée nyan? Barô jih hana goh meunan teuh. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Allah menjawab, "Kalau seandainya kamu lari daripada aturan Allah, Allah akan membalas sebahagian itu balasanmu. Pekerjaanmu akan Allah Ta'ala balaskan di dunia. Semoga kamu sadar. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng nyang hantueng agama Allah, ureuëng peulikot-peulikot agama Allah, maka ureuëng nyan akan geupeususah dalam dunia. Rumoh ubé raya, tapi lé geutanyoe hana teutoh rasa bahagia. Péng meulimpah jai miliaran rupiah, tapi lé geutanyoe uroe malam nyang teurumpok cuman susah semata-mata. Nyan teungku ka meumasalah. Meunyoe nyan judul nyang tapeugah, bandum tanyoe na masalah teubacut-bacut teuko. Tameudoa bak Allah, ngon beureukat mukjizat Rasulullah, ngon beureukat gaséh sayang Rasulullah, Nabi geugaséh geutanyoe kon gaséh pura-pura. Nabi habéh-habéh neugaséh tanyoe umat. Beutôi-beutôi neugaséh, mulai i dunia sampai trok uroe kiamat, tidak ada orang lain yang mencintai kita kecuali hanya Baginda Nabi Muhammad. Nyang bela tanyoe uroe kiamat, Nabi Muhammad. Nyang bela geutanyoe watée keuneuk meuninggai teuh, walaupun Nabi hana lé, Rasulullah nyang bela. Pakon tanyoe, óh watée meuninggai, hana tarasa sakét nyang luar-luar biasa. Kan hana tangieng lé tanyoe ureuëng meuninggai pih geuplueng-plueng. Sakét that muwat-wat gaki-gaki geuh. Hana. Pakon? Karena Nabi ka lheueh neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ubena sakét bak masalah bah tarék nyawöng, bah lôn rasa mantong sakét nyan, ya Allah, bék neubi sakét keupada umat lôn." Takot-takot jih singoh han ék ipeutheun sakét brat that, gadôh iman, ya Allah. Karena Rasulullah neuteupeue godaan di saat kematian itu terlalu besar. Nyan langsung berhadapan dengan Iblih. Nabi neupasang badan, "Ya Allah, ubena sakét nyang teujadi bak sakét, bak maté, ubena sakét tarék nyawöng, bék neujok keu awaknyan, ya Allah, neujok keu lôn mantong." Ka lheueh geucabot ata nyan mandum di Rasulullah. Deuk. Kan hana tanyoe deuk teumeuuroe-uroe. Tapi Nabi geutanyoe cukup sering neutheun deuk. Cukup sering Nabi tanyoe hana makanan. Beutôi nyan hai dum hadih. Rasulullah ireumpok deuk meuuroe-uroe. Meunyoe buleuen-buleuen hana makanan sering. Nyoe nyang hana sama sekali. Lhèe-lhèe uroe leubeh. Tapi Nabi hana neupeuleumah bak ureueng laén putra, neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, meunyoe memang droeneuh neucuba umat lôn deungon keumiskinan, keulaparan, ya Allah, neubri keu lôn mantong. Bah lôn mantong deuk, ya Allah, bèk lé neupeudeuk umat lôn." Nyang keujeuet dalam adak beurangkaban gasien geutanyoe, hana sampai tanyoe hana makanan sama sekali. Ka lheueh geutheun lé Rasulullah, mantong tajeuet khianati. Trok até teuh. Takhianat Nabi Muhammad. Kiban cuma na takhianat Nabi Muhammad? Hai tanyoe brok akai teuh na. Tapeugah tasayang keu Rasulullah, Nabi uroe malam geuklik geutanyoe. Bèklah roh geutanyoe ureueng peumalèe Nabi teungoh uroe kiamat. Malèe that Rasulullah, ka sép Nabi neupeugèt peujuangan. Tugas geutanyoe cuma taamalkan, hana lé tamuprang lé geutanyoe. Nabi uroe kiamat malèe nyan. Watèe geupareksa tanyoe lé Allah, watèe geusidang tanyoe lé Allah, watèe geuteumanyong bak geutanyoe lé Allah, tanyoe salah ubé-bé raya, hana nyang mampu membela kecuali Rasulullah. Dubna geubela tanyoe lé Nabi. Seuruban beutôi. Neusut seuruban ateueh ulèe Rasulullah teungoh bak uroe kiamat, geupeuduek ateueh mizan. Ya Allah, lôn cabot seuruban lôn, ya Allah. Bèk neupeusalah lé umat lôn. Nyoe nyang memang meureumpok-meureumpok pembelaan, langsung Rasulullah neusabot seuruban, neupeuduek di ateueh mizan. Ateueh timbangan nyan, timbangan amal, neupeuduek lé Rasulullah. Teuhah ulèe Rasulullah dalam blang padang mahsyar gara-gara geubela geutanyoe. Maka hai aneuk muda meutuwah, bèk leugoe peugah dakwah. Wahai umat Nabi Muhammad, wahai hamba Allah, barangkasoe jih geutanyoe. Wahai aneuk-aneuk dara nyang na dalam gampông nyoe, bèk roh geutanyoe lé adoe meutuwah nyang peumalèe Nabi Muhammad. Nyoe donya teungku ka akhé abéh. Ék na ilèe geukira donya akhé. Lahé Nabi Muhammad nyan ka akhé donya. Nabi Muhammad istilah keu Rasulullah, nabi akhir zaman kah? Berarti begitu lahé Rasulullah, kiamat sudah dimulai. Ngon lahé Rasulullah, kiamat sudah dimulai. Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Maka uroe nyoe bermacam persoalan makin trép makin deuh aju-aju. Trok Rasulullah neujak mé pembelaan. Ka lheueh neupeugah lé Rasulullah pembelaan, ka lheueh neupeugah lé Nabi dumpeue-dumpeue. Tetapi kejadian uroe nyoe lagèe Nabi peugah cit. Meunyo hana neupeugah lé Rasulullah, tanyan han teujadi. I Nabi hana pat neusöm. Pakon han jeuet neusöm? Karena Nabi Muhammad siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Rasulullah mesti menyampaikan dengan kebenaran. Amanah telah diberikan oleh Allah. Kebenaran telah ada pada Rasulullah. Tugas Rasulullah menyampaikan apapun yang diperintahkan. Tidak pernah menyembunyikan kalau memang itu mesti dikabarkan. Oleh nyan Rasulullah punya sifat fatanah. Peue makna fatanah? Karena tatanyong lé geutanyoe, pakon lé Nabi geutanyoe geupeugah Nabi Muhammad ureueng nyang gasien. Udép na gasien, ureueng gasien deungon harta hana. Kon na teungku, Nabi Muhammad hana gasien, bèk peugah Rasulullah gasien. Soe peugah Nabi gasien? Hai meunan tadeungoe-deungoe geupeugah lé ureueng. Nabi Muhammad aneuk yatim. Udép na gasien harta hana, soe peugah hana, hana geutueng. Kan ka lheueh neutawar lé Allah Taala, Gunong Uhud beujeuet keu gunong méuh. Muhammad, lôn peugah keudéh méuh gunong nyang keu méuh jeuet, keu modal gata taudép lam donya. Hana payah, ya Allah. Lôn hana lôn lakèe nyan, ya Allah. Hana gasien keu Rasulullah. Harta ghanimah dalam peperangan, Rasulullah meureumpok saboh bahagian. Kaya na Rasulullah, tapi hana pernah neumat ata nyan. Pakon Nabi geutanyoe meurumoh na hana, pakon Rasulullah hana sapeue na, ureueng laén na bacut-bacut teupeu. Karena Nabi terlalu fatanah dibandingkan dengan orang lain. Peue lé fatanah nyan Nabi, ya? Fatanah lebih mementingkan kehidupan akhirat, lebih berat mengingat hari kematian dibandingkan dengan persoalan dunia. Itulah fatanah. Siapa manusia yang paling fatanah di antara kita? Siapa di antara kita? Jawabannya, siapa di antara kita yang lebih besar membuat persiapan untuk hari kiamat dan lebih teringat untuk hari kematian dibandingkan dengan persiapan udép dalam dunia? Meunyoe tanyoe leubeh sibuk bak tapeusapat donya tabandeng ngon akhirat, meunyoe geutanyoe leubeh teuingat keu udép daripada maté, nyan ureueng bangai geutanyoe teungku. Bangai geutanyoe. Baliet geukheun. Alangkah bodohnya kamu. Ka tateupeue donya nyoe pura-pura, mantong lé geutanyoe tameusetia deungon donya nyoe. Memang udép lam donya pakriban teuma. Hai, tanyoe lahé lam donya. Adak han tatueng donya nyoe sajan geutanyoe. Tapi, Allah neupeugah, donya nyang kujok keudroe keuh, bèk sampai laloe keuh. Kiban neujaweueb lé Rasulullah, man kiban solusi? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadikan itu dunia sebagai modal untuk akhirat. Tapeugét rumoh geutanyoe, peue rumoh, kon ngat mangat taéh, Bu. Ngat jeuet taibadat. Keupeue tapeugét rumoh, watée trok syedara teungoh nampak keuéh. Taneuk peumulia jamé, tabloe ambal meuhai-meuhai. Keupeue, watée trok ureuëng ngat nyaman geuduek. Meunyoe beutôi lagée nyan, silahkan bloe. Tapi meunyoe teukeudi meusoe-soe trok baru taleueng ambal nyan, nyan peunyakét. Meunyoe trok syahara jih ambal nyan, meunyoe trok syahara jih likot moh jih duek. Tabloe bahan geutanyoe bék ya ureuëng gasien. Nyan nyoe teungku. Tapeuna donya lé geutanyoe untuk akhirat. Keupeue neupeugét rumoh droeneuh? Ngat na teumpat éh jamé. Dan beubeutôi lagée nyan tapeugah, lôn kupeugét rumoh kon keudroe, kujamé ngon geutanyoe. Watée na rumoh nyoe lagée nyan, keupeue tapeugét rumoh? Untuk talindungi keuluwarga. Kon untuk tapeumanja dan tapeubangga keu. Meunyoe nyoe tujuan, nyan ka reuloh udeb tanyoe. Teutapi tanyoe teugohlom na meunan taniet, até kana singoh ka laén lom. Teugohlom na rumoh, tanyoe lé ureuëng pun peugét, lôn peugét teumpat ibadat. Oh, até ka lheueh rumoh ka baik. Hana beudôh-beudôh lé. Oh, até mantong taéh, até panteue trieng. Nyang tanyoe dumpeue deuh tangieng. Teuka teuh teupeumbet, kam gilah geuieng, tajak lé taho. Nyan bala. Maka béklah geutanyoe tamita donya nyoe brat-brat that. Keupeue lé bu kaya that? Hai kiban hana peureulée bék kaya, teuma meunyoe teukeudi hana kaya, tanyoe jeuet keu ureuëng hina lam donya nyoe. Soe peugah? Kemiskinan bukan satu hinaan, kekayaan juga belum tentu dimuliakan. Meunyoe tapeugah kaya tanyoe, kaya Fir'aun lah. Tapi ka maté cit. Kaya Karun lah. Tapeugah raya pangkat tanyoe, soe leubeh raya pangkat tanyoe ngon pangkat Namrud? Hana hebat geutanyoe. Pencipta bangunan indah-indah pertama dalam dunia, Namrud. Karena Namrud nyoe bisa digabungkan segala masalah, dia punya ilmiah dengan pemberian Allah Taala, dudoe peugah droe Tuhan. Karena geubri rahsia biuk lé Allah Taala, ka ipeugah droe Tuhan. Kan hana hebat geutanyoe, tabandeng ngon hebat-hebat ureuëng laén. Maka, kaya ngon gasien seubeutôi jih saban. Na saban kaya ngon gasien? Hom ka kupeugah ju droe ku nyan na saban. Na beda kaya ngon gasien mah? Kan nyang beda na peugah beda. Kadang salah lôn peugah, meunurot droe kiban. Na beda kaya ngon gasien? Beda. Pat beda? Ureuëng kaya meusti jeuet keu peue? Oh, péng. Kon ureuëng beda kan? Ah, meunyoe kon ureuëng beda, na peue péng beda. Kiban na beda biya? Ureuëng kaya raya rumoh keuh, meuhana geupeugah cukup bangai keuh. Keupeue sipéng hana geupeugah rumoh? Maka ka beda. Beda kon ureuëng rumoh. Ureuëng geuthot. Hana beda ureuëng ngon ureuëng, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Ureuëng kaya teutap ureuëng, ureuëng gasien teutap ureuëng. Peue teuka brat that kaya tanyoe jeuet barang-barang kabat. Tiga lagée gajah, até tanyoe gasien lagée cangguek. Meuseuk-meuseuk bak tajak. Ureuëng kaya kaki keudua krek, ureuëng gasien dua krek kaki. Ureuëng kaya na nyang, ureuëng gasien na nyang buta, ureuëng kaya pih na nyang buta, ureuëng gasien na nyang cidra, ureuëng kaya pih na nyang cidra. Kan saban ku. Ureuëng kaya raya rumoh, hai kiban tapeugah nyan le péng. Tanyoe ureuëng gasien ubit rumoh, dum nan péng. Ureuëng kaya geuéh ateueh spring bed, inan teungeut geuh. Tanyoe ureuëng gasien tayah teumpat trieng, meunan mangat, nyang bék ya pakat teuka lupa éh. Tacok ureuëng kaya tapi ateueh spring bed, tacok ureuëng gasien, tacok ureuëng kaya tapi ateueh teumpat trieng, tacok ureuëng gasien tapi ateueh spring bed. Nyan singoh beungoh waboh mantong bulan dah beudai gampông. Pakon mandua jeuet keu masalah. Ureuëng kaya ié darah, ureuëng gasien kureueng darah. Leubeh darah kureueng darah meurusan ngon PMI. Apa ada telepon ketua? Kriang bulan waboh. Pakon ureuëng kaya ié darah geuh? Han teungeut, hantom geuh. Até geuh, até panteue trieng mek muat, mek muat gatai ruang geuh. Meukeumeujaga dari malam beungoh, singoh beungoh pitam geuh. nyang gasien, biasa geuh teupeuteuet riek, tacok tapayah teuseupring bèe, han deungon geuh, pakon, meunyap-nyap hayeu geuh. Keu leubuet memang hana teujadi geuh, geuh teuseumeng. Hanjeuet keu buet gu. Nyang beutôi tanyoe lagèe droe teuh jubé hawa teuh lagèe gob. Pat nyang mangat meunan ju lagèe nyang ka geubri lé Allah Taala. Kiban na beda biya ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya na geupakè AC kah? Lupie keudeh rumoh geuh. I ureueng kaya geupakè AC, ngat lupie rumoh nan tukon. Salah droe geuh. Geupeugöt rumoh beton, hana lé tamong angén. Itanyoe ureueng gasien geupeuet AC, ho nyang tangieng AC mandum. Uya uneuen AC tanyoe, lagèe nyoe bintéh rumoh. Keupeue AC? Maka nikmati. Nikmati kehidupan. Watèe ka teungeut, teungeut ureueng kaya ngon ureueng gasien beda, na beda? Na beda? Hana, ngku. Ureueng gasien teungeut, ureueng kaya teungeut. Watèe ka teungeut, brat lom saban. Ureueng kaya na lumpo, ureueng gasien leubeh lumpo. Sabab nyan lheueh geumeulumpo, ngat trok payah meulumpo lom. Nyan hana han trok. Meunyoe brat paneuk pikeran, uroe-uroe geumeulumpo lagèe awak nyoe bloe buntut. Dumpeue jih geulumpo. Ureueng kaya geulumpo pulan, gaya na pèng ngon geubloe. Ék ju, geulumpo geuék pesawat, teungoh beungoh geubloe tiket geuék ju. Itanyoe ureueng gasien malam nyoe talumpo taék pesawat. Pajan taék? Insya Allah na lumpo malam singoh. Ita meunyoe bit hana ék pesawat, itangieng ipo. Droe na meulumpo itangieng teungoh neuyueng ipo? Idroe kuna. Até kureueng darah teuh. Itangieng ka ipo, itangieng teukarat rhot, yue pruet lé teukeujot teuh. Udeb nyoe simple. Hidup ini butuh proses, jangan banyak protes. Karena kalau terlalu banyak protes, tak lama kamu jadi orang stres. Ya kan? Udeb nyoe membutuhkan proses. Dan kita membutuhkan proses, menjalani proses. Kehidupan geutanyoe nyoe, kehidupan dalam dunia, berputar lagèe aturan Allah Taala. Jak aju ilèe lagèe mangat geupeugah lé Allah, keuputosan bak lôn. Bèk taprotes udeb. Meunyoe taprotes udeb, sakét jantong teuh. Karena hidup membutuhkan proses, maka kita tidak perlu untuk memprotes. Meunyoe brat that taprotes, abéh ubat payah pajoh resep. Nyang keu idéh jalan kakap ya, ih. Brat that memprotes udeb. Untuk mita kesenangan, tidak perlu kita turun dalam kejahatan. Ureueng geubayang-bayang watèe ka kaya geuh nyang seunang. Sehingga demi menghalalkan, demi mendapatkan uang yang banyak, menghalalkan segala cara. Hana geuyue meunan dalam agama. Bèk roh tanyoe ureueng nyang melangkahi aturan Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, memang na kejadian, Teungku, Nabi ka lheueh neupeugah, akan terjadi di kalangan umatku nanti pada hari kiamat. Mereka demi fasilitas duniawi, mereka menghalalkan segala cara. Peue neukheun lé Rasulullah? La yubala. Mereka tidak peduli antara halal dan haram. Syubhat hana peureumeun. Han geubi meu'en ngon syubhat. Pakon han geubi meu'en deungon syubhat? Karena ureueng nyang meu'en deungon syubhat, 99% rhot dalam hareuem. Contoh, na blang di gampông nyan. Nah, até luwah blang, na ureueng peurah iték di gampông nyan. Nah, nyan até musém meu-ue nyan iték lam blang nyan kah. Tapeuleueh jih teuka hana itam lé po blang kah. Ha, iték droeneuh na imeu'en, iték lôn na imeu'en, iték ureueng laén na imeu'en, mandum na imeu'en. Ha, teuseupôt woe rumoh maséng-maséng. Nyang jeuet keu masalah, karena iték teungoh musém luwah blang, seb eumpeuen, itoh boh. Meureumpok teuboh iték saboh ateueh ateueng, nyan saboh boh. Meureumpok boh iték ateueh ateueng, lam blang nyan na 9 boh po iték imeu'en inan. 9 boh po iték imeu'en lam blang. Meureumpok boh saboh, itoh ateueh ateueng, nyan boh iték teupo. Oh, nyan boh iték lôn tapeugah, nam tuléh nan. Ka iték lôn na imeu'en nan, iték gob pih na imeu'en. Nyan geukheun syubhat. Man kiban tacok sikap boh iték nyan, bah meunan keudeh. Soe po boh nyang beutôi nyan? Boh iték. Nyan nyang beutôi. Kon boh po blang, ipo blang nyang hana iték, nyang na teueng. Dateueng hana iték, hana iték boh iték. Nyang beutôi nyang teupo boh, boh iték. Meunyoe boh iték bagi, mamnai lé. Meunyoe bit aneuk cok, nyan lé geutanyoe payah lakée idin. Ataupun ngat bék salah tameuhaleue-haleue. Nyoe musém luwah blang, iték na sigoe-goe sapoe mé lam blang nyan. Meunyoe na itoh boh, soe nyang reumpok nyan boh iték geuh nyan. Nyan beuna idin mandum gu, meunyoe hana syubhat. Kiban makna syubhat? Syubhat peureulée keu ihtiyat. Kiban makna ihtiyat? Ja'lul mutawahhim muhaqqaqan geupeugah lam kitab. Jadikan yang engkau ragukan itu sebagai kepastian. Nyang beutôi pakriban? Bék cok. Pakon? Iza ta'arada halal wal haram dalam kitab, iza ta'arada halal wal haram, quddimatil haram. Kalau berhadapan pada satu masalah, ada dua hukum yang akan diisbatkan. Nyoe benda nyoe, na dua boh hukum iteubiet, na peugah haleue, na peugah hareuem. Nyang beutôi hukum nyoe peue hukum? Hareuem payah cok. Keupeue geuyue cok hareuem? Karena haram leubeh pasti daripada halal. Meunyoe haleue, alhamdulillah, hana meukarat uroe kiamat. Meunyoe hareuem, langsong itamong bak Nabi peugah. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titek darah hareuem nyang ka trok lam tuboh. Tanyoe tapajoh makanan, tajieb minuman nyang hana jaminan haleue. Hareuem laju tapeugah. Ataupun syubhat. Meunyoe memang haleue, alhamdulillah. Meunyoe hareuem, peuki. Meunyoe lam ileumé Allah Taala nyang tanyoe pajoh nyan hareuem, uroe kiamat nan teupeue jawaban keu geutanyoe. Fannaru aula bih, neraka lebih pantas kepadamu dibandingkan dengan syurga. Taibadat uroe malam tamong nuraka gara-gara saboh boh iték, na weueh teuh. Brat. Na contoh lom. Nyang putra bak amplang. Nyang teupo bak amplang. Bak jalan. Bak po blah deh. Na po ini. Nyang po po. Ci tengok jaroe. Nyang ku ngaku bi hukum. Pokok jih na keu inoe. Ha? Nyoe lakée meu'ah. Ha, bék beungéh-beungéh nyoe. Nyang beungéh nyang kujak li. Ha. Nyang blah nan putra jalan. Lorong. Berarti nyang bak amplang blah deh timoh. Blah deh, blah lampôh, ha. Ha. Nyoe cabeueng mamplam nyoe. Hôi tamong lampôh meunasah. Nyan boh mamplam na, nyan boh itu. Nyan soe po? Po bak amplang. Anjing. Soe po boh nyan? Soe po po? Boh mamplam ganteng. Kiban lom boh meunong. Nyoe lampôh droeneuh, nyoe lampôh lôn, nyoe pura-pura nyoe pageue. Nyoe bak lam lampôh nyoe, ilôn na lôn pula bak kayée sibak. Idroeneuh pula bak kayée sibak, ilôn kupula sibak. Nyoe pageue. Cabeueng kayée lôn itamong lam lampôh droeneuh. Cabeueng kayée droeneuh itamong lam lampôh lôn. Haleue, peue kheun? Ka adé lah. Ka. Ilôn na lôn pula bak rambot, cabeueng rambot lôn lam lampôh droeneuh. Idroeneuh na lôn pula bak drien, cabeueng drien droeneuh lam lampôh lôn. Mandua boh bak kayée nyoe na poi, dan bandua bak kayée ka imuboh. Nyang jeuet keu peusoalan, meunyoe lôn, lôn pula bak kayée, cabeueng kayée lôn lam lampôh droeneuh, maka lôn geuhuköm pancuri. Pakon droeneuh Abiya jeuet keu pancuri, pajan neucue-cue, lôn hana kucue-cue, bak rambot lôn icue-cue. Putra icue, icue lampôh gob. Kiban cara icue, cabeueng lam lampôh gob. Man cabeueng nyan ka hana meuganggu, meugantung ipat keudroe. Ijih bak kayée nyang na cabeueng, han ijak cabeueng, meunyoe hana ijak ukeue. Cabeueng ka keunoe blah noe. Ka keunoe blah ilôn, cabeueng lam kayée lôn ka lam lampôh nyoe. Nyan meunyoe takueh tanoh timang ngon cabeueng na ukeue teungku dalam tanoh gob. Lam lampôh gob padahai nyang pat ceue. Nyoe ukeue bak kayèe tanyoe ka ilôp nyoe ho ka lam lampôh gob. Soe teupeugah ka ilôp lam lampôh gob, pat taeu, cabeueng ka ijak. Oh, han kupatéh ilôn sabab ata hana deuek. Meunyoe hana patéh neujak bak awak dinas pertanian. Iyue boh baja bak kayèe pat, bak uram bak, bak ujong cabeueng. Nyan kula salah droeneuh teuko. Nyan taboh bak uram bak maté. Pat iboh baja. Bak ujong cabeueng. Meunyoe ilôn kuboh baja bak rambot, blah toh kuboh. Dalam lampôh gob bah. Iyue boh, sabab bak kayèe nyang mita makanan, ukeue toh nyang mita makanan. Kon ukeue toe ngon bak. Ukeue nyang ka jiôh ija, éh pat nyang awak mita amphon. Berarti bak rambot lôn icok ié nyang na lam lampôh gob. Ka icok ié lam lampôh droeneuh. Nyoe uroe kiamat lôn geusidang lé Allah. Di ateueh keulakuan lôn, bak rambot lôn ijak lam lampôh droeneuh. Sabab nyan bak kayèe na po, geuyue huköm. Kiban huköm iteubiet? Iteubiet huköm, meunyoe memang droeneuh nyang po lampôh ratnoe, han neupeuidin cabeueng kayèe lôn ijak lam lampôh droeneuh, neujak lapor bak hakim, teukeudi teudong huköm Islam. Peurintah hakim, bak kayèe nyoe geuyue koh. Han kutem koh, geupeutreun senso lé hakim geukoh. Meunyoe hana idin po lampôh. Man buet nyoe buet ka meunoe tu. Ha, nyoe keupada po bak meumplam, bèk neujak koh. Hék that bak tapula. Kiban, tameujeuet-jeuet jih keudeh, ka meunan. Na bak kayèe lôn itamong lam lampôh droeneuh, bak kayèe droe itamong lam lampôh lôn, meunoe jih keudeh, tameumat jaroe jih keudeh malam nyoe. Meunyoe barokon hana tateupeue malam nyoe, pura-pura ka tateupeue. Malam nyoe ju mat-mat jaroe. Teukeudi na hareuta droeneuh bak lôn, neupeumeu'ah donya akhirat. Meunan cit, hareuta lôn nyang ka na bak droeneuh, lôn peumeu'ah donya akhirat. Meunyoe hana takheun lagèe nyan, nyan hana meuridha-ridha syara meutuwah. Gara-gara bak kayèe nyan, tacok tapajoh, huköm hana jeulaih. Tajok keu aneuk, aneuk teuh hana jeulaih, hana jeulaih huköm cit. Padahai lam Quran ka lheueh geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Na ulama geuboh makna, geutafsir lé para ulama, lagèe meutuléh dalam kitab Yawaqit Jawahir, peue makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Janganlah kamu, kalau benar kamu menjaga dirimu daripada api neraka. Kiban makna dasar droe? Makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara", bentengi dirimu daripada api neraka dengan cara berbuat ibadat, jauhi dirimu daripada berbuat maksiat. Dan juga bekali keluargamu dengan amal kebajikan dan ilmu agama, jangan engkau biarkan mereka berbuat maksiat. Terjadi persoalan, lôn seubeutôi jih hana keuneuk peubuet lé desya, tapi até kupiôh roh lé lôn. Ka meunan pertanyaan. Na sabe reuncana taneuk piôh bak buet maksiat, tapi trép-trép rhot lé lôn. Ilôn reuncana sih hana keuneuk tinggai lé seumayang, tapi tinggai keudroe hana reuncana. Ka meunan? Pakon sampai tinggai? Na masalah ngu. Peue masalah? Di antara laén geupeugah, makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara" kiban cara tajaga droe bak neuraka, bèk peubuet desya. Ka lheueh lôn usaha, han lôn peubuet desya, tapi roh lom pakon? Geujaweueb, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kalau kamu ingin selamat daripada api neraka, jangan coba-coba makan yang haram dan jangan kamu berikan yang haram kepada anak dan keluargamu. Rupanya meunoe jeuet keu huköm. Nasiyatin kadzibatin khati'ah dalam Al-Quran. Darah nyang jeuet daripada ata nyang hana haleue. Dudoe darah nyan jeuet keu asoe, dari asoe jeuet keu sumsum, dari sumsum jeuet keu ié tuleueng. Ah watèe dudoe butuh pergerakan jih ka meujeuet keu teunaga. Darah nyang jeuet daripada ata nyang hana beutôi, icok lam jantong, icok lé jantong, ipeuék bak utak. Watèe ka trok lam utak, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Kalau dasarnya daripada harta yang tak jelas, makanan yang hana jelas kehalalannya, maka membawai kepada kejahatan dalam beragama. Teungku, hadirin mandum, putra ya? Ah, peubloe ju? Oh, ka peubloe infak. Ah, na kalender awak nyan bak jipo. Ah, berarti nyoe kalender, kalender awak nyoe, bèk na pikai lôn ka kuat meukat kalender. Ho. Jadi kalender awak nyoe lé cetak hana ituho babah. Ha, lôn hana lôn teupeue ka lheueh, hana ilapor pih bak lôn, atai meuripée-ripée péng sabe keudroe-droe. Peugah bak ureuëng nyoe, iyue bagi siat ateueh nama infak. Padub ma iyue meuinfak nyan, Nabi, ya? Ipeugah 20 ribée, berarti paleng kureueng ipeugah 20. Nyan meunyoe neujok 20, berarti nyan ka lheueh na pangkai awak nyoe, dan jeuet keu pangkai kadang bacut jeuet keu modal, jeuet ipakée bak dapur umum. Ha, meunyoe teukeudi kamoe jok leubeh, biar jeuet, leubeh göt. Meunyoe kamoe jok kureueng jeuet, ben lakée idin maklum. Hana rupeng lôn sapai na. Nah, neucok pih jeuet, hana pih jeuet. Ha, kiban tapeugah man. Ha, kai yue mé, kata mé, bék weueh hai. Ha, boka. Tariwang bak thon. Ha, meunyoe ban baju. Tariwang bak thon. Putra tariwang bak thon. Itanyoe meunyoe peureulée bék meurusan lé taneuk koh hubungan mata rantai deungon syaitan, Allah Taala ka lheueh geupeugah, meunyoe tanyoe ureuëng beriman, geuyue peutimang Islam beubeutôi. Kiban cara tapeutimang Islam beubeutôi? Beulagée Islam. Tapi hase-hase tapeutimang beugét, hana hase tapeutimang nan tukon, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Allah geutham geutanyoe han geubi peugét hubungan deungon syaitan. Kiban makna peugét hubungan deungon syaitan? Kita masih dalam kebodohan. Nyoe ka trok bak keusimpulan, jeuem ka poh 12 lewat 5 minét, bék teulat that. Keusimpulannya, meunyoe beutôi geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad, mak meutuwah syedara lôn ban bandum, Rasulullah memperjuangkan Islam dengan ilmu agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Islam ini akan berjalan dalam kehidupan kalau sesuai dengan ilmu agama yang kita dapatkan. Tapi, wa bil jahli mawatul Islam, dengan gara-gara tanyoe han tatem jak beuet, han tatem jak mita ileumé fardhu ain, meunyoe istilah uroe nyoe han tatem mita ileumé tastafi, meunyoe bahasa uroe nyoe. Tastafi nyan na kudeungoe-deungoe biya. Peue treuk ilée tastafi nyan, aliran baru? Kon. Tastafi singkatan daripada tauhid tasawuf, tauhid fiqah. Meunyoe jameun geukheun ileumé fardhu ain, maka bék lé tabiarkan droe dalam kebodohan. Meunyoe tapeubiyeu droe dalam kebodohan, al-jahlu ra'sul kabisa. Dasar kebodohan, dasar kejahatan diawali oleh kebodohan. Karena hana ileumé. Watée hana ileumé mubacut, meulimpah jai peusoalan teungku dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe contoh lagée tapeugah bunoe tasambong saboh treuk. Sabab nyan buet ramé-ramé tanyoe hana that tapeureumeun. Tapike masalah keucil. Droe aneuk. Ho aneuk. Hai. Bék sibok gara-gara kalender nyan. Bék ni jak meudawa inan na eu gamba mumpue tan tu neu. Nyoe hai mengganggu gok-gok. Kita meukat maricun bini jelas. Ka. Hai, hon. Idroe na neupeurara manok. Nyoe contoh lam gampông lom nyang biasa tanyoe hana tapeureumeun. Nyoe gara-gara hana ileumé teuh. Tapeugah masalah cék-cék mantong, tapi masalah cék-cék nyoe jeuet keu rayeuk. Idroe neupeurara manok. Ilôn kupeurara manok. Ureuëng jih pih na geupeurara. Manok geutanyoe beungoh kan tapeuleueh geuh. Nyan na imeu'en lam lampôh droe sabe-sabe. Ka meunyoe manok droeneuh berarti imeu'en lam lampôh droe sabe-sabe ka aman. Nyang lôn neuk tanyong, manok droeneuh, iték droeneuh, kaméng droeneuh, na imeu'en lam lampôh droe sabe-sabe? Hana. Ka. Man meunyoe hana paki ya biya, paki na masalah. Peue masalah? Ibeudôh manok lôn ijak keumireuh lam lampôh droeneuh. Putra icok, ireumpok glang lam lampôh droeneuh. Kai pajoh glang lé manok lôn. Soe po glang? Glang lam lampôh droeneuh. Ibeudôh manok droeneuh, ijak lam lampôh lôn. Kai pajoh binatang lam lampôh lôn. Binatang hana meupeulihara. Nyan na teupo-teupo poi. Meunyoe musém luwah blang, droeneuh neupeurara iték, lôn kupeurara iték, lam blang soe po tapeurara, lam blang gob. Kon blang droe teuh. Ibeudôh iték tanyoe ijép ié lam blang gob. Ibeudôh iték tanyoe ipajoh, imita eumpeuen lam blang gob. Hai Teungku, na neulakée idin? Hana, meunyoe hana malam nyoe bék lé neupeutheun. Tarumpok lakée idin, Nabi Muhammad tatusoe watan. Neumeuidin-idin ju keudeh. Barô na meuidin-idin kan bék tameubungéh-bungéh. Tapi meunyoe ka tameupaké, ka tameuceue-ceue, ka tapeugét ceue pintoe rot, nyan hana lé damé ku. Hai ka tameupaké, kah bék lé ka tamong lam lampôh lôn, lôn hana kutamong lé lampôh kah, manok itamong aju. Tanyoe hana tatamong lé, nyan hana damé. Nan teupeue jeuet keu masalah, manok droeneuh, manok lôn ipajoh glang droeneuh. Soe po glang? Glang lam lampôh droeneuh. Glang nyang na lam lampôh droeneuh, na inoe gampông nyoe, ureuëng peurasa glang. Nah, nan soe po po glang nyan? Nyang bék neujaweueb po i Allah Taala, nyan kon jawaban. Jawaban nyang ka na nyan beutôi. Soe po glang nyan? Ata Allah Taala peujeuet ka beutôi. Teutapi glang nyang na lam lampôh droeneuh, karena binatang nyan hana soe peulihara, maka pat nyang iduek nyang keuinan po i. Barô haleue ipajoh lé manok lôn, lôn payah kupeugah bak manok ku. Nyan ho keuneuk jak. Keuneuk jak u lampôh jih. Peue teuma ka mita, kujak mita glang. Bék kapajoh glang lam lampôh gob. Meunyo ka kangieng glang, kapicrok beu iplueng lam lampôh droe teuh barô kapajoh. Ka teungoh peugah bang manok meunan. Iték droeneuh ilée cangguek lam blang gob. Irumpok teuh cangguek lam blang gob. Nyan soe po cangguek? Seubeunarnya meunyo mantong lam blang nyoe, nyan ata ureuëng nyan. Sabab jih hana soe peurara, pat nyang iduek nyang keuinan jupot, peugah bak iték, bék kapajoh cangguek lam blang gob. Meunyo ka bit deuk keu hawa keu cangguek, lét, woe keunoe rumoh. Trok keunoe kapajoh. Boh iték nyan jeuet daripada ie blang gob, jeuet daripada peue teuma nan binatang nyang imita lam lampôh gob. Hai mak, nyan syubhat. Meunyo pasti ata nyan ata gob nyan susah teuk. Itoh boh tapajoh lé geutanyoe, boh jih nyan boh meulawok-lawok ngon hareuta gob. Paki darah geutanyoe nyoe. Oma meunyo lagée nyan cara biya nyoe hana tateuho jak, beumeuho hai. Pakon hana meuho jak? Na agama teungku solusi. Kiban cara na agama solusi. Peue teuma solusi dalam agama? Tujuan Allah Taala geuhadirkan agama adalah untuk solusi dalam kehidupan. Kiban cara? Tameujeuet-jeuet, tameuridha-ridha, tameugöt-göt, bék lé tameupaki-paki. Seumoga nyang taduek malam nyoe siat beujeuet keu makna. Keusimpulan nyang keudua, meunyoe peureulée geutanyoe udeb lam donya nyoe ngat seulamat donya dan akhirat, béklah syedara meutuwah tameudawa-dawa. Hana geupeurunoe tanyoe lé Nabi geuyue paki. Dan bék lé saling menyalahkan. Masalah droeneuh jak sikula jak laju. Masalah ureuëng jak beuet jak laju. Masalah ureuëng mita péng mita laju. Tapi masalah mandum nyang na bak geutanyoe, jadikan sebagai modal untuk tapeukong agama Allah. Malam nyoe jadeh acara, kan gara-gara meusapat mandum ke? Jadeh acara malam nyoe gara-gara hana pakat meudawa. Lé ureuëng kaya ka geusewa tenda. Lé tanyoe ureuëng gampông nyang hana sapeue na tajak peuramé. Lé pak keuchik igat nyan na keukuatan, geubri idin, geubri dukungan. Ilôn na keumudahan beuôk geubri lé Allah Taala, lôn jak peungon. Nyoe malam nyoe geutanyoe meusapat. Jeuet tapeugah haba lagée nyoe karena sudah berkumpul semua elemen. Göt agama jameun karena hana beda-beda. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Sahabat Rasulullah peuet droe sahabat inti, Khulafaur Rasyidin. Nyan peuet droe sahabat teungku beda karakter. Bék tapike lé geutanyoe saban ngon mandum hana. Abu Bakar ureuëng kaya, gobnyan murah até. Abu Bakar ureuëng beuhe, tapi gobnyan hana geumeupake. Ka. Saidina Umar ureuëng gasien, tapi gobnyan ureuëng tiga. Saidina Umar na power, gobnyan geugunakan ata nyan untuk geupeukong agama. Saidina Umar hana kaya, preman nyan. Preman pasai, nyang meukaleueng geupoh lom. Hana jadeh lé geupoh lé geutamong Islam. Saidina Utsman, ureuëng kaya. Beliau itu murah hati. Beliau itu pemberani. Meunyoe beuhe sahabat sama mandum. Tetapi khusus-khusus nyang na bak ureuëng nyan. Saidina Utsman gobnyan ureuëng kaya. Abdurrahman bin Auf gobnyan ureuëng kaya. Geugunakan ata nyang ka na nyan untuk agama. Saidina Ali ureuëng gasien. Beutôi-beutôi gasien Saidina Ali. Neucok keu meulintée Rasulullah. jeuet keupada linto Tuan Fatimah, mak Hasan dan Husein. Saidina Ali memang hana sapeue na, dari ureuëng chik geukon ureuëng gasien. Ayah gobnyan apa Rasulullah? Abu Thalib. Kon Abdul Muthalib nyan nek. Abu Thalib apa na? Neupeutimang Rasulullah. Neupeutimang Rasulullah lé apa? Ureuëng gasien. Sampai payah tupah-tupah mé barang gob. Saidina Ali beuhe, seumeuteh, jujur, saba, dan kesetiaan Saidina Ali tercatat dalam sejarah. Hana nyang éh di ateueh piras Rasulullah watée dikeupong rumoh Nabi lé awak Quraisy, Saidina Ali nyang éh di teumpat éh Nabi. Neupeugah lé Saidina Ali, "Bah maté lôn daripada ya Rasulullah musibah droe." Meunoe mantong ka jeuet lôn éh, sabab hana soe beuhe éh, ka jeuet lôn éh iboh. Itamong kafé bak inong Saidina Ali éh, ya wajib. Hai jeuet lawan. Abu Bakar na seutia, seutia that-that. Dubna seutia Abu Bakar, watée Nabi tanyoe teungeut lam guha, kana lam ceurita. Nyang iteubiet uleue. Iteubiet uleue lam lukiek batée guha, neupike lé Abu Bakar, uleue nyan iteubiet, ineuk jak coh Rasulullah. Karena Nabi teungeut lam lumueng Abu Bakar, Nabi inan éh. Badan Rasulullah nyang mulia, nyoe, gaki keunan, ulée Rasulullah lam lumueng Abu Bakar. Uleue teungoh iteubiet, nyang na mampu Said Abu Bakar geuculok aneuk gaki lam lukiek batée. Meunyoe neupugoe Rasulullah, meunyoe neupugoe Nabi, sayang neuh. Watée neukalon uleue teungoh iteubiet lidah meulet-let, nyoe uleue nyoe meubisa latih Abu Bakar. Meunyoe icoh Rasulullah ka paloe. Geuneuk beudôh Abu Bakar, geuneuk poh uleue jaga Rasulullah. Neujaga peurasaan, han meugrak badan, neupeutheun. Neupeutheun han meugrak, bék jaga Rasulullah karena Nabi hék that. Neucok gaki Abu Bakar, geuculok lam lukiek batée. Bugéh di uleue, ikab Abu Bakar. Bak neupeutheun sakét lé Abu Bakar, tijoh ié mata rhot ateueh mieng Rasulullah nyang mulia. Jaga Nabi. Karena ka rhot ié ateueh muka, ié mata Abu Bakar rhot ateueh muka Rasulullah. Nabi teungoh göt that teungeut, teukeujot ngon rhot ié mata. Neubeudôh Rasulullah neutanyong, "Peue nè, hai Abu Bakar, pakon neuklik?" I luwa syeh-syeh ureuëng nyoe. Nyan kafé i luwa teungoh iwét-wét tu. Neutanyong lé Abu Bakar, "Paki teuma ya Rasulullah?" "Peue paki?" Neupike lé Nabi, di Abu Bakar, susah na ipat masalah tu. Peue neukheun lé Nabi? "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Abu Bakar, bék gabuek. Bék susah neuh. Jangan kamu gundah, jangan kamu risau. Allah Ta'ala sajan geutanyoe. Tapi Abu Bakar, artinya kalon lé Rasulullah na peue laén. Muka ka pucat. Badan Abu Bakar ka iteubiet rôh. Barô neutanyong lé Rasulullah, "Hai Abu Bakar, peue masalah?" "Meu'ah, ya Rasulullah. Bunoe iteubiet uleue saboh inan lam lukiek nyan. Lôn pike, ya Rasulullah, uleue nyan inan coh droeneuh." "Mak peue neupeugah?" "Han jeuet lôn theun, ya Rasulullah. Lôn culok aneuk gaki lôn lam babah uleue." Meujikab rot gaki Abu Bakar. Meunyoe tanyoe. Ya tanyoe. Teukeudi cupo, lakoe droen teungoh-teungoh lam lumueng droen. Ijak uleue sudong. Nyan neupoh uleue keuneuk keubah lakoe. Cok lakoe-lakoe kah. Ha, tiep peureumeun teuh nyan ban seutia. Neutanyong lé Rasulullah bak uleue. Karena uleue nyan memang idong inan. Keupeue ka kab sahabat lôn, nan teupeue jaweueb lé uleue. Geubri keukuatan lé Allah Taala nyan, nyan jelas sah. Ha, dalam sejarah nyan pasti iseuôt lé uleue. Kiban han kucoh, ya Rasulullah. Neupike lé droeneuh treb lôn, neupike lé droeneuh lôn ban mantong lôn duek inoe. Ya Rasulullah, kamoe thon ka lôn éh nyang pat lam lukiek batée nyoe. Lôn preh keudatangan droeneuh. Rindu that lôn, ya Rasulullah. Lôn neuk kalon wajah droeneuh. Tapi sahabat droeneuh, watée droeneuh ka trok keunoe lôn keuneuk jak meurumpok ngon droeneuh siat, sampai até di jih. Ijak culok aneuk gaki, ijak dho peunglihatan lôn. Wah, kukab. Neukheun lé Rasulullah, "Alah, hai meutuwah, keupeue kajak kab? Ikah hana kapeugah-peugah, ikah bi geupike, geupike gobnyan ikah keuneuk kab lôn. Hana geutanyoe. Maka geupike ureueng nyan hana jipeugah haba. Na ureueng nyang lôn keuneuk peugah nyang keubeue buet, na ureueng lam donya nyoe hana ipatéh sahabat. Toh cuntoh, si A. Na golongan laén lom, mereka tidak percaya dengan kebenaran sahabat. Siapa yang tak percaya dengan kebenaran sahabat Rasulullah, maka kafirlah dia. Pakon kafé? Karena Allah sendiri mengakui suhbah Nabi dengan para sahabat dalam Al-Quran. Ya, bak wala takhaf, la takhaf wala tahzan, innallaha ma'ana. Peue neupeugah lé Allah Taala? Wa iz qala fil ghari li sahibihi. Manakala Muhammad berkata bagi sahabatnya, nyan lam Quran, suhbah. Manakala Rasulullah berbicara dengan sahabatnya, soe sahabat Nabi nyang na watée nyan? Abu Bakar. Lam Quran geuseubut sahabat. Allah nyang peugah, manakala Muhammad kekasihku, beliau itu membicarakan dengan penuh kelembutan. Bak soe geupeugah? Li sahibihi. Kepada sahabatnya, soe sahabat, yakni Abu Bakar As-Siddiq. Peue neukheun lé Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Allah mengakui Abu Bakar sahabat Rasulullah. Meunyoe na ureueng ipeugah para sahabat salah, maka murtadlah dia. Nyoe ka kupeugah ata nyan bacut teuk nan teupeue. Nyoe ka meuwét-wét Teungku lam nanggroe. Masalah ka macam-macam duek. Nyoe ka trok ureueng peusalah sahabat. Ka na ureueng lam donya nyoe jak peugah hana wajéb seumayang nyan ka trok bak hakikat. Rasulullah nyang jak cok seumayang, meusaboh rakaat Nabi hana geukeubah seumayang. Rasulullah lheueh neuteurimong seumayang, neupeubuet keudroe. Peurintah Allah, meunyoe gata hamba lôn meuiman seumayang. Na ureueng peugah, meunyoe geutanyoe ka trok tingkat tinggi, hana payah lé seumayang. Hai syedara meutuwah, meunyoe na ureueng peugah hana payah lé seumayang, nyan pangkat ureueng nyan i ateueh Nabi Muhammad. Na ureueng? Bék beurangkaho syedara meutuwah. Pat nyan beurita biya ngon lôn gohlom reumpok. Teutapi bak HP uroe nyoe ka ipeuék-peuék. Barokon beurita meunan-meunan na lôn kalon watée nyan na ureueng kirém, aléh biet-biet, aléh pura-pura, beurita nyang na i Jawa. Na sidroe ipeuhi droe meutoh ulama rayeuk nyang ipeugah droe ka trok bak hakikat, buleuen Ramadhan niet malam lagée biasa, tapi cot uroe jeuet pajoh bu pajan-pajan nyang hawa. Tanyong lé ureueng, "Kok bisa buka, Kiai?" "Saya sudah sampai pada hakikat. Puasa saya bukan puasa syariat, saya puasa hakikat." Berarti jeuet ruboh sarimi teungoh cot uroe. Iman bak ulée lagée meunan. Sakét igoe-igoe Teungku tatanyong. Nyoe uroe nyoe na ureueng peugah hana payah seumayang lé lagée biasa. Nyang peunteng beuna taniet mantong tanyoe seumayang ka bérée. Hai Teungku, Nabi geupeugah, "Nyang hana seumayang, hana meurumpok ngon lôn. Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Kon saboh bab seumayang. Nabi sampai neukheun, "Al farqu bainal muslim wal kufar tarku shalah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Kafé hana seumayang, ureueng Islam pun seumayang. Na lom Teungku nyang ngeri. Peue? Ata keujadian nyang na di Arab Saudi di Jeddah, nyan nyang geuwanti-wanti lé Rasulullah. Nabi ata neuwanti-wanti nyan ka jameun ka teujadi, tapi nyang parah nyang tangieng padum uroe nyoe nyang takalon meulalui media. Arab Saudi hari ini dibebaskan dengan segala macam kebebasan. I nanggroe lahé Rasulullah. Rasulullah lahé di Mekah. Jeddah nyan Teungku barô warna ni. Awai Mekah bandum. Lam kawasan Arab Saudi nyan. Arab. Uroe nyoe lé penguasa-penguasa nyang na di Arab, sultan uroe nyoe membebaskan segala urusan. Berarti ka na joget lah. Musik nyan uroe nyoe ka lagée biasa. Peue neupeugah lé Nabi? Apabila musik dihalalkan, zina dibebaskan, minuman keras dilegalkan, maka kalian akan mendapatkan musibah besar-besaran. Dunia ini akan ditenggelamkan Allah. Nyan Nabi ka lheueh neupeugah, uroe nyoe teungku ka teujadi. Ata han jeuet keupeue tapeujeuet-peujeuet, tapi meunyo hana teujadi ata nyan pih han kiamat-kiamat. Nyang ya teungku nan teupeue. Kok geutanyoe nyang nonton piasan nyoe? Tanyoe tapeugah hai Aceh, pih lagèe haba nyan cit. Gagal cit syariat. Meunyoe pakat peugah syariat, ureueng beuna beuet mandum. Lôn kheun tiep malam kupeugah, meulimpah hawa teuk. I Aceh nyoe bèk nan-nan tok syariat. Kiban cara lé syariat Islam ngat beujalan di Aceh. Ureueng Aceh payah geubeuet mandum ngat muphom syariat. Nyan ureueng nyang langgar-langgar syariat, gobnyan geupike hana geulanggar. Geupike nyan biasa. Nyang deuh peulanggaran syariat awak pakai, awak hana pakai jilbab. Kok inan tok syariat? Nyang geukheun peulanggaran syariat awak sôk lu puntông. Kok nyan mantong syariat? Ureueng hana seumayang lam gampông nyan hana meulanggar syariat. Ureueng hana jak beuet nyan kon peulanggaran syariat. Ureueng peubuet-peubuet peue laén nyang hana dalam aturan agama nyan kon peulanggaran syariat. Pakon nyan tok nyang geukheun peulanggaran syariat? Awak mijép minuman, nyang geukheun peulanggaran syariat, awak meuzina, nyang geukheun peulanggaran syariat, ureueng nyang duek beubaih-beubaih, jép-jép minuman, nyan peulanggaran syariat nyang brat. Ureueng wét-wét lam gampông nyang geuteunak lakoe geuteungoh-teungoh meugreb, geumpake ngon ma geuh lheueh-lheueh asa, lheueh-lheueh suboh geumpake ngon ma geuh, nyan hana peulanggaran syariat. Kiban lé ka agama nyoe? Berarti hai na, meunyo na sama dengan peulanggaran nyoe ka menyeluruh. Pakon teujadi lagèe nyan? Karena kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisah, itu kejahatan. Kenapa kejadian? Karena tak ada pemahaman. Maka tugaih uroe nyoe tabeuet. Bèk neupeubeuet droen baya beuet. Aneuk droen meuitem ya beuet. Hai aneuk meutuwah nyang na ma na ayah, meunyo mak i rumoh nyoe mak, ureueng peulahé droe keuh. Ayah nyang na i rumoh droe keuh nyoe ayah, ureueng mita péng keu droe keuh. Hai aneuk meutuwah, beukatem ya beuet, beukaturi agama, meukarat mak ngon yah dalam alam barzakh. Nyang peubuet maksiet tanyoe nyang meulanya ma teuh ipat lam lampôh jeurat. Itanyoe inoe donya paleng meukarat pura-pura, hana bak droe jeuet lakèe bak gob, mak tanyoe bak soe geulakèe. Bak soe geulakèe bantu lé mak teuh. Allah Taala ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala? "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Bahaya rayeuk meunyo ma ngon yah maté geukeubah aneuk lam donya hana seumayang. Artinya kan hana seumayang tok. Bahaya rayeuk ma ngon yah nyang geukeubah aneuk lam donya. Udép aneuk tanyoe hana ituri agama Allah. Aneuk peubuet maksiet, ma nyang bermasalah. Hentikan. Lôn mohon, hentikan. Idroe neumak pih na mak di tanyoe. Idroe na mak, ilôn na mak lôn. Aneuk nyoe, aneuk geutanyoe nyan ma keu geutanyoe. Geutanyoe pih na mak teuh. Maka saling perhatikan. Kah nan sayang na keu ureueng laén, nan sayang keu mak neuh mantong. Nan sayang keu ayah neuh mantong. Neujak beuet syedara meutuwah. Meunyo na beuet lam gampông neujak, alèh pih balèe dum lam gampông, gurèe geutanyoe mantong na. Kan hana geulakèe upah teuh geujak beuet bak geutanyoe. Tapi han ék tajak, nan tukon han ék tajak. Berarti tanyoe brat mantong ngon Iblih teuh. Iblih meunyo reuncana tanyoe koh hubungan ngon Iblih, tamong lam kawan ureueng jak beuet. Insya Allah Taala göt teuh. Jak sikula jak aju, meukat-meukat aju, tapi beuna watèe tanyoe untuk tabeuet. Meunyo hana tabeuet, berarti tanyoe han tatueng agama Rasulullah. Keupeue tapeugöt mulod malam nyoe? Keupeue lé tanyoe tapeugöt maulid? Ureueng peugöt maulid berarti ureueng akui ileumèe agama. Meunyo teukeudi hana taakui ileumèe agama, peue pasai tanyoe tapeugöt maulid? Nabi geupeugöt agama nyoe ngon ileumèe, pakon geutanyoe han tatueng? Kon nyoe nyang payah tatanyong. Keujadian ipat i Arab Saudi baroesa, Nabi ka lheueh neupeugah, "La tattabi'anna." Keujadian akhé zaman, keubiet-keubiet Nabi neupeugah bak sahabat, yang bahwa para umat-umat lôn, mereka tidak lagi mengikuti sunnah kita, mereka tidak lagi mengikuti sunnah lôn, dan han item peubuet lagèe ureueng droeneuh peubuet. Sibeuran pasibeurit, bacut-bacut sijingkai demi sijingkal mereka akan melegalkan nyang hana bak agama tanyoe, nyang hana bak geutanyoe uroe nyoe, awak nyoe singoh ipeuna. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, peue treuk nyang diikot lé awak akhé zaman? Soe diikot?" Neujaweueb lé Nabi, "Man min khalfihi." Mereka akan mengikuti orang sebelum mereka. Soe awak nyan nyang droeneuh maksud, ya Rasulullah? Yahudi ngon Nasrani nyan. Soe si laén, geutanyong Nabi. Faqala, "Man hum? Kalau bukan mereka, siapa lagi?" Uroe nyoe kan keujadian kan? Nyang keujadian baroe nyang geuklik ulama-ulama tu. Habib Umar mirah aneuk mata aneuk mugok-gok neuklik dari Yaman. Geuklik, geupeugöt acara langsung, geuundang ubena ureueng, geupeutamong dalam masjid. Neubi naseuhat lé Habib Umar. Neuklik neumeudoa bak Allah. Peue teuma ka teujadi dalam nanggroe nyoe, ya Allah. Nyan lheueh keujadian baroesa nyang pat di Arab Saudi, keujadian padum uroe ka u likot Arab Saudi tanggai 29 baroe, ipeugét Hollywood. Hollywood nyan ata Yahudi, kon ata Nasrani nyan. Hari ramé-ramé awak Nasrani. Ikheun deungon Hari Raya Kudus istilah awaknyan. Peugét acara macam-macam. Di nanggroe lahé Rasulullah, keujahilan, keujahatan merajalela. Man peue teuma lom. Berarti donya nyoe ka kiamat lah. Tinggai tapreh sagai pajan iteubiet tajeue. Pajan lé tajeue nyan iteubiet. Meunyoe syariat ka gadôh, tugaih tajeue yak li iman. Uroe nyoe tanyoe mantong tapeucaya na Allah, tapi syariat Allah Taala hana lé berjalan. Berarti syariat ka gadôh. Meunyoe ka gadôh syariat, peue teuma tinggai? Tinggai iman beu treuk. Ijak tajeue yak li iman. Tajeue adalah fitnah yang dapat menghilangkan iman. Syariat ka beu gadôh duek. Tang syariat, sembahyang hana lé ureuëng, óh lheueh nyan kebebasan ka merajalela. Ureuëng lagée-lagée hi hana lé yum agama. Ka meunoe-meunoe aju udeb. Berarti kan tinggai preh bacut treuk. Ék siap geutanyoe berhadapan. Kon han tapeugah, maka bék lé neutinggai seumayang. Nyang tinggai-tinggai neukada syara meutuwah. Nyang salah-salah talakée meu'ah. Bak soe na salah tatobat keudeh. Neujak beuet ngat hi geutanyoe ureuëng tobat. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh. Laén teungku, hana kuteupeu peugah. Meunyoe hana neupeudeh, weueh kuthat han, tapi kutanda. Dubnoe jra kukujak kupaksa badan, lôn peutrok heuet droeneuh, kon hana kuyue horeumat lôn, kon hana lôn yue seumah lôn, lôn yue seumayang. Alah pih kon lôn yue. Allah Taala neupeugah, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Tameupeugah-peugah malam nyoe. Meunyoe salah lôn neupeugah lé droeneuh, salah ureuëng droeneuh, ilôn pih hana lôn teupeue ureuëng droeneuh salah. Nyoe tapeuingat ateueh nama pribadi, droeneuh ngon lôn saban beuh. Hana meuhai-meuhai malam nyoe. Droeneuh ngon lôn santeuet, droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah. Droeneuh peugah umat Nabi Muhammad, lôn pih umat Nabi Muhammad. Kita sama-sama pendosa. Apa salahnya kita berbuat kebajikan? Tanyoe pih na mak na ayah teuh. Ék tatanggong jaweueb teungoh uroe kiamat. Donya nyoe ka meunoe macam, Teungku, peue teuma taneuk peugét lé. Peue lom, Teungku, nyoe hana tateupeue mat lé. Nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe péng na bacut sapo, aneuk na saboh sapo, keuluwarga na beu sapo, keukuatan na bacut-bacut sapo, jangan biarkan ini hilang secara sia-sia. Pergunakan watée syara meutuwah beu treuk. Nyang muda-muda nyang peugét acara dakwah malam nyoe, apapun nyang cerita, apapun cerita jih tanyoe malam nyoe ka jadeh acara. Meunyoe beutôi aneuk meutuwah, bék peugét keu meuteuoh-meuteuoh. Ha, nyoe tameurupah-rupah watée Teungku ngon gob. Ilôn pih lôn koh watée gob lôn jak keunoe bak droeneuh. Lagée haba tapeugah bunoe karena na perjuangan bacut-bacut sapo. Na usaha teubacut-bacut sapo nyang kubri buet keuputosan bak Allah. Hana pernah lom lôn alasan kah lôn tem jak, memang na teumantong lam donya nyoe. Insya Allah mantong ék tajak, mantong jeuet tapeugah na ureuëng deungoe, insya Allah tajak. Bék rugoe tajak. Seumayang. Ureuëng hana seumayang han geuakui umat Nabi Muhammad beuh. Nyoe malam nyoe sikrek, sikrek nyang paleng peunteng, ureuëng hana seumayang kon umat Nabi Muhammad, Nabi neupeugah. Adak tanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad, tapi Nabi han geuakui. "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapapun kamu yang berani meninggalkan sholat lima waktu, maka nanti aku lepas diri daripada kalian. Aku lepas tanggung jawab. Han meurumpok deungon Rasulullah bak saat lakée bantu. Nyoe nyang tinggai-tinggai seumayang na kada. Oh, na ureuëng peugah, "Abi ya, seumayang nyang ka tinggai hana payah kada." Na hadis, pat hadis? Na, "Kunna nu'maru bi qada'i shaumi wa la nu'maru bi qada'i sholati." Geupeugah lé Aisyah, Nabi neupeugah bak Aisyah, geuyue kada puasa nyang ka tinggai, sembahyang hana payah kada, nyang wajéb kada puasa, sembahyang hana wajéb kada. Nyan hadis nyan beutôi na, tapi nyan kon hadis keu ureuëng agam, hadis keu ureuëng nyang meuhé. Tanyoe ureuëng agam hana meuhé teuh, bék hawa jeuet keu bencong. Bék jak hu-hu hadis nyan. Nyang ka na peundapat, seumayang nyang ka tinggai hana wajéb kada sabab na hadis. Teuh hadis, hadis Aisyah lom kuat. "Kunna nu'maru bi qada'i shaumi." Neupike lôn hana kuhafai hadis nyan. Keu na cit tabeuet mandum na kitab nyan. Kita diperintahkan untuk qada puasa, tapi tidak diperintahkan untuk qada salat yang telah kita tinggalkan. Nyan aturan nyan kon keu ureuëng agam, tapi keu ureuëng inong nyang teungoh trok mén. Nyang ka lheueh tiga ron ureueng nyan. Kan ka lheueh peundapat nyoe wét-wét ibeureuet. Hana payah kada seumayang ka tinggai. Sabab Nabi hana geukada seumayang. Meuka beuet dan buka peugah. Soe peugah Nabi hana geukada seumayang? Berarti Nabi na tinggai seumayang. Kon neusengaja tinggai. Tinggai karena kejadian dalam peperangan. Watée perang Khandak kah? Watée perang Khandak Nabi hana jeuet teubiet. Terkurung dalam ranjau. Dari luho sampai maghrib. Oh watée ka malam, kafé ka itu, ka ijak woe, Rasulullah ngon sahabat baru jeuet teubiet. Bak geulindong droe hana jeuet jak saho. Terjebak dalam ranjau. Meunyoe geutreun dalam alue, busot. Luka karena ipeuduek cula aduh. Neukheun lé Saidina Umar teuka teubiet inan, "Ya Rasulullah, lôn gohlom seumayang, lôn gohlom lôn seumayang asa." Neujaweueb lé Rasulullah, "Kon droe mantong hana seumayang, mandum teugohlom." Man kiban ya Rasulullah, neupimpin lah lé Rasulullah. Cit nyang dalam sejarah. Meunyoe hana teupat lom kitab, uroe nyoe pih ka mangat. Kon tajadikan Google nyoe sebagai gurée, sebagai referensi, tapi bék salah neueu beuh. Nyang inan na pendapat na padum-padum boh. Ilôn karena na ipeugah lé ureueng pih na sit putigot. Rupanya le iteubiet. Na nyang peugah hana wajéb kada. Na padum-padum boh pendapat ipeugah hana wajéb kada seumayang. Tapi nyang peugah wajéb nyoe imiyup. Pakon? Nyan ata ahli sunnah wal jamaah. Hana ngon bayeue tanyoe bak Google, ka ipeuduek imiyup. Rupanya awak nyang na bayeue ya teuh. Nang ka jeuet até tabuka HP, nyang le meutuléh ya teuh, nyan pendapat salah dum ibayeue. Engkau mita péng inan imeukat. Ya, nyan keuh ileumèe nyan teuh. Maka ngiak beuet. Bèk beu-o-beu-o tabeuet. Aneuk-aneuk muda peugöt majlis. Bèk rugoe peugöt acara nyoe. Ha, semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat, nyoe ka siteungoh sa. Bak watèe-watèe laén bunoe ka rencana tapi poh 12 nyoe ka siteungoh sa, meunyoe kusambong laju-laju nyoe hana bawon. Ha, berarti ka tapeumada oh noe. Ha, untuk pertanyaan. Oh, nah. Alah. Jangan tahu mah. Padum boh, saboh. Pat phôn nyoe. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Tanyoe ka lheueh tameusumpah ateueh nama Allah, tapi ureueng nyang deungar han jipatéh. Seudangkan tanyoe beutôi nyang tameusumpah dan jikhém lé ureueng, cuman ata tanyoe meusumpah han jipatéh. Dikheun lé ureueng, ilôn adak ka meusumpah that, beurangkapeue ka kheun han kupatéh. Peue na meukumat lom sumpah lôn ngon gobnyan, Abiya, seudangkan jih han jipatéh ata nyang lôn meusumpah. Hana urosan jipatéh ngon hana, meunyo ka meusumpah, keunong. Nyang ka jeuet han jeuet meusumpah. Tanyoe bak dawa-dawa hana meuurosan, beulillah ku, demi Allah ku, ilôn hana kupeubuet lagèe kah peugah. Ikhém, ikhém meunyo sumpah kah hana meusaboh umpang han kupatéh. Meunan ikheun lé ureueng. Igat nyan ka geumeusumpah. Adak ka meusumpah barangkaban, lôn meunyo kah meusumpah han kupatéh. Pakon, ikah ban jaga teungeut keuh nyan ka kheun. Jaga teungeut keuh nyan ka kheun teungoh meugreb, nyan ka kheun teukeujot ngon lumo, nyan ka kheun ipicrok lé kaméng, nyan ka kheun. Ka biasa ureueng meusumpah, ureueng laén han ipatéh, geutanyoe tameusumpah han ipatéh. Hék tameusumpah han ipatéh-patéh. Ék keunong sumpah, biasa. Meunyo talanggar sumpah nyan, teutap geutanyoe payah bayeue fidyah. Man tujuan sumpah untuk patéh, meunyo tameusumpah keudroe tinoe, kon ikeue hakim, nyan tanggong jaweueb keudroe. Han jeuet meusumpah barangkaho. Ha, meuteuka di teungoh jak-jak nyan bak dawa-dawa nyan, ka teujadi sumpah, nyan sumpah nyan teutap keunong. Hana jisumpah pura-pura. Sumpah tak bibi. Ha. Yang kedua, assalamualaikum, Abiya, na bacut pertanyaan. Bak haba awak dalam. Putra lé awak dalam nyoe. Bak haba awak dalam. Jadi pertanyaan jih meunoe, Abiya. Sidroe ureueng barô jeuet keu ureueng nyang muphom bak agama. Peue na payah jeuet kitab Arab? Padahai kitab Arab nyan asoe jih ileumèe nyang geupeugah lé Teungku. Mandum lam bahasa Aceh. Pih han jeuet kitab Arab. Nyan kiban. Nyan bak geukira keu ureuëng nyang muphom ileumé agama, na geukira keu ureuëng muphom ileumé agama, oh meunoe. Iji kitab, kitab nyang geupeubuet geutanyoe nyoe meunurot ukuran. Itanyoe ureuëng beuet kitab Jawoe, na rhot martabat, hana. Sabab kitab Jawoe nyan kitab Arab cit. Teutapi kitab Arab nyan ka sisuai kaedah jih ka le. Meunyoe tabeuet kitab Jawoe nyan keusimpulan-keusimpulan nyang geuteurjeumahkan lé ulama jameun ngat mudah tapahami lé geutanyoe ureuëng awam. Nyang geukheun geutanyong lé ureuëng nyoe, sidroe ureuëng, i gobnyan na ureuëng kheun, sidroe ureuëng barô jeuet keu ureuëng beumuphom bah agama. Ka beutôi. Meunyoe teukeudi hana muphom bah agama, nyan kon ureuëng. Oh, hi ureuëng. Meunyoe ureuëng jeuet keu agama. Sabab keuturonan Nabi Adam nyan ureuëng muphom-phom. Keucuali lagée haba tapeugah bunoe, han geutem jak mita ileumé. Nyang jeuet keu masalah, boh ka untuk jeuet agama nyoe na meucéh tabeuet kitab Arab? Hana. Nyoe ureuëng droen malam nyoe na kitab? Hana. Nyang pat bak lôn saboh hana kitab. Nyoe ureuëng droen kon ureuëng beuet kitab Arab, ureuëng deungoe haba, bahasa peue? Bahasa Aceh. Nyang tapeugah putra, bah Aceh peue bah agama? Na muphom tapeugah meunoe kon? Ha, agama berarti. Boh kiban kupeugah haba bahasa Arab, droeneuh bahasa Aceh han geupah. Nyoe. Selanjutnya, assalamualaikum Abiya, na pertanyaan dari kamoe. Apabila inisiasi santunan sekuriti ini, inisiasi santunan sekuriti peduli aneuk yatim, kamoe nyoe meukasad pahala keu almarhum ureuëng syik kamoe, peue ék trok? Trok. Tanyoe tapeubuet keubaikan, hana meucéh santunan aneuk yatim. Sabab santunan aneuk yatim nyan keubaikan. Peduli nyan agama. Ha, karena na lam Quran, toh lam Quran, na dali lé bantu-bantu gob lam Quran. Na, toh dali jih, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong-menolong untuk berbuat kebaikan. Nyang han geubi tulông-meunulông pat, "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék tasaling membantu bak buet salah. Ijak awak simpan pinjam, ijak awak mé péng riba, ijak mé péng simpan pinjam lam gampông. Ka hék ipuet-wet, hana soe cok. Sayang di tanyoe bék hana meuiboh mi Honda api. Tahôi tajok ka DP tanyoe, nyan desya. Awak mé desya, awak cok desya. Pakon roh membantu ureuëng peubuet maksiat. Ha, jeuet keu pertanyaan meunoe, tanyoe tapeubuet keubaikan barangkapeue keubaikan. Tahadiah pahala tanyoe, tanyoe peubuet nyan keu mak keu yah nyang ka hana lé. Ék trok, trok. Na dali, na. Jameun kan na, sidroe ureuëng di Meukah nyang meurumpok ngon Rasulullah, "Ya Rasul, lôn neuk peubuet keubaikan. Alhamdulillah, neupeugah putra tapeubuet. Tapi ya Rasulullah, lôn keuneuk peubuet keubaikan ateueh nan mak lôn, ateueh nan ureuëng syik lôn. Pakon meunan, mak lôn, ayah lôn ka meuninggai. Lôn keuneuk peubuet keubaikan, ya Rasulullah. Ék jeuet keu mak lôn ngon keu ayah lôn, lôn nyang peubuet, lôn niet keu gobnyan?" "Jeuet." "Putra lôn peubuet, ya Rasulullah, meunyoe jeuet." Neupeugah lé Rasulullah, "Takueh mon saboh ateueh nan wakaf mak gata." Nyan bék teuka nak kueh mon rata lampôh. Artinya, nyan salah satu daripada nilai kebaik. Ha, nyan peue teubiet huköm sah wakaf air. Dan jeuet tawakaf peue-peue laén nyang bersifat agama, ataupun jeuet tapeubuet keubaikan, taniet ateueh nan ureuëng syik teuh. Mana ureuëng peugah meunyoe tanyoe takirém keu ureuëng meuninggai han trok gob? Tameudoa keu ureuëng meuninggai han trok doa nyan. Pakon han trok? Sabab idza mata ibnu Adam fanqati'a amaluh, meunyoe teukeudi ka meuninggai ureuëng nyang hana urusan lé ngon manusia, keucuali aneuk droe seudeukah jariah, óh lheueh nyan ileumé beumanfaat. Nyoe tanyoe ureuëng gampông tajak samadiah keu ureuëng nyang ka meuninggai, tahadiah pahala bacaan seulaweuet, Quran nyang geutanyoe baca, tahlil tanyoe baca, tahadiah keupada ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai. Ék trok pahala, insya Allah trok. Meunyoe han trok, bék lé seumayang-mayang. Nan tukang kupeugah bék lé seumayang-mayang. Nyan doa nyang na bak seumayang-mayang pakriban? Allahumma ghfir lahu. Meuninggai lôn. Ureuëng droen kon aneuk lôn. Meuninggai droen. Lôn nyoe kon aneuk droen. Keubeutulan paih uroe meuninggai droen lôn na i gampông nyoe. Lôn beudôh lôn jak seumayang bak manyét droen. Doa seumayang manyét sama mandum. Droen ka teuéh inan ka ipeuéh lé ureuëng, lôn baca doa sikrek. Ureuëng gampông laén pih geubaca doa peue geukheun, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuamphon dosa manyét nyoe. Nyan meudoa keu manyét kah? Ipeugah lé ureuëng, meunyoe ka meuninggai, han trok lé ata tanyoe peugöt, keucuali ata aneuëk droe geuh. Tanyoe ureuëng gampông tajak meudoa keu ureuëng ka meuninggai, han trok. Berarti seumayang manyét sia-sia kah? Hai han trok doa, "Allahummaghfir lahu." Ya Allah, neupeuamphon dosa manyét nyoe. Meunyoe memang han trok keupeue na seumayang. Dan nyang phon pakat seumayang manyét keuneuk tanyoe, Teungku. Rasulullah nyang dong imum seumayang manyét phon. Nabi nyang meudoa keu ureuëng ka meuninggai. Dudoe watée hana lé Rasulullah geumeudoa lé sahabat. Seumayang manyét keu ureuëng nyan, para sahabat seumayang. Dudoe hana lé sahabat geuseumayang lé ureuëng laén lom. Kalau benar doa keu manyét han trok, maka salah rayeuk. Ka. Na lam Quran? Na. Keu masalah nyoe na lam Quran? Na. Pat na? Nabi Ibrahim na geumeudoa. Ya kah? "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina yauma yaqumul hisab." Lam Quran. Peue neukheun lé Nabi Ibrahim? "Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang. Aneuëk keuturonan lôn beu item seumayang. Neupeurôh lôn ngon keuluwarga lôn ureuëng teurimong doa, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn. Neupeuamphon dosa ureuëng syik lôn. Neupeuamphon dosa ureuëng mukmin. Waliman sabaquna bil iman." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng awai-awai nyang leubeh awai daripada lôn, tapi ureuëng nyan ureuëng meuiman. Geumeudoa lé Nabi Ibrahim keu ureuëng nyang leubeh awai bak gobnyan. Soe ureuëng nyang leubeh bak awai bak gobnyan? Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh. Nabi Ibrahim, nabi nyang keunam. Umat-umat laén, ya Allah, nyang leubeh meuawai meuiman, neupeuamphon dosa, ya Allah. Nyan na lam Quran, Teungku. Meunyoe na ureuëng nyang peugah doa keu ureuëng nyang ka meuninggai, hadiah pahala keu ureuëng nyang ka meuninggai han trok, nyoe Teungku awak lawan Quran. Awak lawan Quran. Hana payah peuti. Ka habéh. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Semoga beubeureukat diberi lé Allah. Ha, di ateueh nyang tapeubuet lé geutanyoe, di ateueh persatuan dan kesatuan nyang ka lheueh tabina, beu ék tapeutheun buet nyoe, dan di ateueh segala sesuatu nyang ka lheueh taberikan beujeuet keu amal keubajikan, di ateueh saran dan pendapat bak tapeugét acara nyoe kadang na salah, na silah-silap, na salah, na silap bak tameuatô, nyoe lôn perwakilan, bék lé na jeuet keu dawa, bék na nyang saling menyalahkan. Dan lôn pribadi mengucap banyak terima kasih kepada saudara geutanyoe, keluarga tanyoe, Bang Edi Obama, yang memang gobnyan bertanggung jawab penuh bak acara nyoe. Makna bertanggung jawab penuh ka hana rôh ureuëng laén, tetapi beliau ikut bertanggung jawab sampai trok bak tingkat neupeugah, "Abiya, pat nyang na kekurangan, neutulông lakée meu'ah, kadang-kadang bak kamoe na salah." Ngon lôn malam nyoe hana masalah sapeue, dan alhamdulillah acara nyoe ka sempurna. Nyoe jeuem bunoe poh 11, nyoe ka poh 1 kureueng 15. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.